Bienvenue sur Libération Maurice. Merci pour l'écoute une fois de plus. Zordi, nou ena le plezir d'accueillir avek nou lor nou plato lavoka Rama Valayden, ki pou akord nou enn antretien kot nou pou koz lor trwa a kat gro size daktialite e sertin ki pe fer gro polemik an se moman. Rama Valayden, bonzour, bon apremidi plito, e mersi ou'nn aksepte akeyir nou kot ou pou donn enn antretien, enn interview a Libération Maurice. Non, se mwa ki remersie ou pou vinn kot mwa. Mo bien kontan trouv ou, Mervyn, e mo bien kontan osi ki travay ki Libération pe fer. E pe inport le gouvernman ki vini apre, zot bizin kontigne fer sa travay kritik, kouma tou zournalis ki respekte limem. Lintere piblik ki prime pou nou, donk evidaman nou pou kontigne travay pou sa. Rama Valayden, ou parmi bann personn ki'nn met bann kes pou konteste le reenregistrement des cartes SIM. Donk, ou, antan ki avoka, ou mem, ou'nn pran le devan, kot ou mem ou plaintiff dan lafer, ou pa pe reprezant personn, ou mem ou plaintiff dan set afer, kifer ou'nn met sa kes pou konteste reenregistrement kart SIM la? Wi, se inpe enn move de bann kamarad Avengers, hein. E sa, se premie soz a dir. Deziem soz, pena zis mwa, ena osi Aibor Tanyan, le de plenyan dan set afer. E answit, nou ena nou kamarad Sanjeev Teeluckdharry e Anup Goodhary, bann kamarad la ki avoka. Kifer mwa, mo'nn met mo nom kom plenyan, se parski, premierman, mo santi ki sa gran danze pou nou liberte, pou nou proteksion e pou nou sekirite e pou, dime mem, lavenir pei la, tou so bann fib demokratik. Wi. E donk, se ki lezot dimoun per, e ou trouve depi zanpli nou met kes local government, nou rantre noumem, se parski boukou dimoun per. E deziem, nou ena inpe manier sa gouvernman mafia la travay. Mwa, mo inpe per vremem pou kit bann kes la dan lame enn lot dimoun, panga, sa bann dimoun la et aste. Zot aste tou dimoun. Wi. Si zot pa kapav aste, zot fer menas. Wi. Ou kone kouma zot travay. Nou tou kone kouma zot travay. Ke zot servi tou sa bann laparey MRA, zot travay, kot ou ena loan, si ou zanfan pe apply pou enn pos. Donk, enn persekision. Enn persekision ki pous nou pou noumem nou asim responsabilite. Me devan sa, mo osi panse avek tout modesti, ki si, kouma dir, nou pa ti rant bann kes avek bann kamarad ki koni, ant gilme, Morisien ti pou les sa, pa pran kont ki pe deroule. Wi. Donk, ti ena enn travay pedagozik, e dayer, mwa, mo'nn touzour, de le premie zour, kan nou ti fer konferans de pres, ki nou pe rant nou kes dan biro mo kamarad Sanjeev, mo ti dir ki bann dimoun al lir laplint, laplint la tre pedagozik. Setadir ki li permet bann dimoun konpran kifer nou pe rant enn kes, kifer nou kont sa. Se pa selman kont le gouvernman dan le bi de anbaras gouvernman. Zame. Se pa enn aksion politik. Se pa enn aksion politik partizan. Partizan, wi. E se pa enn aksion osi ki, kouma dir, zis pou fer enn cheap points against government. Ou kone konbien let mo ekrir gouvernman, zame mo rann piblik mem. E se dan sa kes la, se pou lager pou nou bann drwa fondamantal. Se bann drwa fondamantal, se enn drwa, se ou dignite. Wi. Parski nou pa egal an drwa selman. Nou ena enn laspe dignite. Sa dignite la, ladan, pou fini, parski zot montre ki ou'nn vinn sinpleman enn zouti dan zot lame. Par exanp, ler zot pou ena zot informasion lor ou, zot pou ena tou ou informasion, tou ki ou fer, tou seki ou fer, tou ki ou telefone, tou seki, wi, lintimite rant dan ou mem, kouma dir. Se sa ki dimoun bizin konpran. Wi. Zot pou rant dan ou privacy. E ler zot pou rantre alafin, kan nou pran, nou get so background par deryer. Wi. Se enn gouvernman ki dabor inn double sou Pravind Jugnauth e pe al ver tripleman mintnan la, le nomb de personn ki pe fer servis azan sekre a Moris. Setadir ki non selman li ena NSS kouma li ete, ki'nn ogmante an term de personn atraver lil, atraver le 20 sirkonskripsion. Donk la pe res gagn promosion. E pe gagn promosion pou bann dimoun kapav plis vinn a la solde de sa sistem mafie di gouvernman aktiel. Me lot zafer ki zot fer, zot fer bann intelligence unit ki zot dir ou pou krim, bann la fer inpe travay lor krim, wi, me selman sa bann la osi fer travay ki nou apel politik, swiv bann eleman an faver di an faver di MSM, gouvernman di zour. E donk, sa premie. Deziem, mo pou rapel ki zot ti rod fer ar media. Ar media, kouma zot rod kontrole, kouma zot rod kontrol Facebook, kouma ti amenn lalwa, kouma ti amenn enn white paper, nou objekte la osi. Nou lager ankor, dan sa ka la, nou ti lager. Trwaziem soz ki zot fer inportan, ki zot pran bann miliar, zot met dan dan seki nou apel Safe City camera. Wi, kamera Safe City. E Safe City, ler ou vinn kot momem la, ena, mo sel res o fon, wi, ena de Safe City kamera pou vey zis mwa. Wi. Me trouve lor larout la, wi, ena enn la, ler ou sorti adrwat, ou trouv enn lot. Savedir, zot kone ki sime mo ena pou sorti, fini pou vey mwa. Alor ki le vis-prezidan Bibamba, li pena sa proteksion ki mwa mo ena la, me si ariv mwa kiksoz, ou mo fami kiksoz, sa de kamera la, ou pou tann dir, pa pe travay. Donk, apre sa, zot vinn avek sa eleman zordi, ou konn bien, nou tou kone ki zot rod servi bann lezot mwayin atraver samem ki, kan enn reveye dan enn kosmar, le gran misie ki ti dan Telekom vini, rod vinn dir ou ki ena bann tranzaksion ki pe deroule, wi, pou repran so bann mo, wi, inn fini ena sa. Sniffing, ou pe dir, wi, non? Sniffing. Wi. Sniffing la fer lor enn baz, setadir sateliter ti perdi kontrol alabaz. Mintnan, zot vinn avek nou SIM card, e nou SIM card la, se... Donk, seki ou pe dir, ena enn build-up an term de sa aksion pou kontrol lapopilasion la. Wi, wi, li inkli Safe City, li inkli lezot zafer pou ki, koumadir, kapav kone ki tou dimoun pe fer finalman. Definitivman. Wi. E ou'nn get bann diferan travay ki finn fer, mem ler fer census dernie tan. Wi. Bann informasion ki'nn ramase par bann ofisie de lapos inn inform mwa. Pe donn ransegnman lor sak lakaz, bann ransegnman, pena ransegnman census antan ke tel. Pe donn ransegnman, koumadir, ar dimoun la, e pou ki zot kapav fer enn travay, e bann dimoun ki pou servi AI pou eleksion, pou servi, zot ena boukou, boukou d'informasion pou kalkile dan sak sirkonskripsion kouma pou azir o nivo mikro dan sa sirkonskripsion la. Setadir, si ou pran sirkonskripsion kouma isi mem la, nou dan Sorèz, ki tip de personn, ki profesion, zot ena tou ransegnman. Enn profiling de sak personn. Enn profiling, ziska la, zot pou fer enn lot profiling ankor, ziska zot gagn nom toutou, zot gagn nom sat. Savedir zot gagn tou seki kapav kone lor dimoun la. Wi. Zot pe rantre. Lor nou zafer SIM card, ou imazinn ou, ou rant lor Facebook, ou rant lor TikTok, seki ou telefone, se SMS ki ou gagne, ou gagn ou kont labank, kisannla ou pe peye, ou gagn lor ou WhatsApp ki dimoun krwar pa kapav kontrole. Tou bann zafer konfidansiel. Tou seki ou ena konfidansiel, mo'nn ramas bann dokiman lor mo telefonn, lor lalwa, seki ena, zot pou ena li, mo ena mo klian pe telefonn mwa, ouswa ena avoy mwa enn mesaz, enn mesaz ki sipoze res ant ou ek li. Wi, seki sipoze res ant mwa avek li e kouver par lartik 300 di Kod Penal ki dir ant avoka e le klian, se privileged information, parey kouma dantis, klian, dokter, klian, et cetera. Wi. Pret, swami e ot, molana avek zot bann fidel, me tou sala pou eklate. Ena enn kanpagn demagozik ki pe mene, ki zot pe vinn dir koumsa, me partou atraver lemond pe fer anrezistreman de kart SIM. A Moris, le problem, ek bizin pa zwe lor mo, pe fer reanrezistreman bann SIM deza anrezistre. Donk la, pe reanrezistre. Se la ki nou bizin kone kifer ou pe bizin reanrezistre SIM card la, e kan ou pe reanrezistre SIM card la, ou pe bizin enn prev biometrik ki se momem sa, savedir ou pe bizin mo foto. Me la, li evey bann dout, non? Wi. Ek ena dimoun dir ou an paralel, be kan ou al labank, demann ou bann done personel, be ou pa done. Demann ou enn kopi ou kart idantite, be ou pa done. Me la, li pa parey. Pou reanrezistre enn SIM card, pe dir ou donn foto, liveness test pe fer. Donk, e sa zafer biometrik ki pe donn dimoun la, se pou mie sern ou. Wi. Pou mie kone kot ou pe ale. Pou mie konpran si pa ou mem sa. Wi. Ki lozik zot done? Sa se bann sertin argiman ki sertin dimoun dir, si ou pe deza done, nou donn tou. Les Big Brother watching. Wi. Ena dimoun kontan viv dan le voyeurisme, zot fer real sinema. Savedir, vey mwa, mo pa kas latet, vey mwa. Parski mwa, mo ena proteksion, mo pou sape, et cetera. Me largiman ki'nn avanse par le Premie Minis limem, wi, inn avans largiman di rapor lakomision, kouma sa apel? Lam Shang Leen. Lam Shang Leen. Savedir ki bann trafikan ladrog pou kapav mie trak zot, wi, me enn komik sa. Sa ziz la, Lam Shang Leen, pou mwa, inn fer komik lor sa pwin la. Mo explik mwa. Tou bann gran trafikan de drog. Dan Moris, kan nou koz gran trafikan de drog, nou ena bann gran trafikan de drog. Wi. Mo pa dir lekontrer. Answit, nou ena enn kantite seki nou apel bann ki fer, ki anba. Zot pa bizin SIM card. Zot pa bizin SIM card pou fer sa. E answit, bann gran trafikan de drog fini kone depi lontan, napa servi SIM card Moris. zot tou ena telefonn sateliter. E zordi, ena enn telefonn sateliter tre avanse, ki li pena nanye ou kapav gagn li a se nivo la. Wi, pa kapav intersepte. Pa kapav intersepte. Se pou sa ki zordi, mem bann ki lor radar, gagn difikilte pou kone ki zot pe servi, kot zot ete. Setadir, pa kapav, le radar normal pa kapav tras zot. Donk, pou ou, sa argiman ki pe avanse, ki pe met sa mezir reanrezistreman SIM card la dan konba kont ladrog, sa pa tenir larout. Pa tenir ditou, parski dan le 18 ka. Me si zot ti serye avek sa, mo dir ou ki si zot ti serye. Rapor la 2018 ki fer zot atann 2024. Wi, vwala, vwala. E mo dir ou enn lot zafer aster la. 18 tip de drog diferan inn rantre a Moris par, selon, si ou pran tou bann informasion ADSU, bann bato ki inn rantre, inn amenn ladrog diferan. 18. Diferan 18 kalite ladrog. 18 diferan kalite, diferan kalite doz, 18 inn rantre Moris. Li kler e net sa. Donk, sa 18 ki inn rantre la, tou le 18 pa'nn kapav kone par ni SIM card, ni par bann diferan operater ki pe esey survey zot. Donk, sa inn fail. Donk, mwa, mo'nn dir Jugnauth, mo'nn ekrir li, Pravind, mo'nn dir li, si to serye, par exanp, aret enn trafikan de drog. Donk, ou kone kan aret enn trafikan de drog, ADSU, nou pe koz la bann ADSU onet. Bann ki pe fer travay onet. Zot aret enn dimoun, premie kiksoz ki zot pran, zot pran so telefonn. Parski samem so sours, so tou bann ransegnman. La, zot al devan ziz an sanm, savedir zot zir enn affidavit, zot al devan ziz an sanm, zot dimann ki zot bizin gagn incoming, outgoing e SMS, ingoing, outgoing, et cetera, de la personn. Donk, mo ekrir Jugnauth, mo dir li, ou kone ki sa napa mars ditou parski ou pa'nn fer nanye. E sa permet bann trafikan de drog profit sa trou la pou, antretan, efas tou ransegnman, pou opere. Mo dir li, ena fasil pou fer li, tre fasil pou fer li. Premie soz ou fer, ou nom enn avoka ek enn avwe ki travay lor sa bann demann la, full time. De avwe, trwa avwe, ou met laba. Parski nou an ger kont le trafik de drog, nou dan enn ger nasional kont le trafik de drog. Bizin servi bann gran mwayin. Mo dakor la. Mo dir li, ou met sa laba. Deziem, ou fer enn reynion avek Marston Registrar. Mo'nn Attorney General, mo'nn kone, me mo ti gagn lasans, mwa, ki ti ena enn sef de zistis ki apel Sik-Yuen, ki ti tre, mo pe dir, pozitif, ki fer lesoz bouze. Proaktif. Proaktif. Donk, apel, ou dimann sef ziz, li aveye, ou dir, ala nou ena problem la, nou le ki ou met 7 lor 7, 24/7, ou fer enn timetable ki ena enn ziz an sanm ki la. E dayer, ziz, le prinsip di ziz an sanm, se sa prinsip la mem sa. Bizin ena, zistis pa al dormi 3 zer, ni 2 zer. Lazistis, li 24/7. Donk, savedir, ou met enn bann ziz la, e ou fini ena lalis bann ziz la. E ziz la bizin rann sa vit, ou dimande ki rann sa tre, tre vit. E apre, ou apel tou lezoperater telefonik de lil, ou dir zot, parski ki ou bizin, enn fwa ki ou gagn lord di ziz, ki ou gagn an sanm, ki donn lord, ou bizin donn mwa sa linformasion la dan le minit ki swiv, by the click of a mouse. Ou met ou sistem ki ena, parski ou pe fer larzan dan nou pei. E li posib, sa parey kouma li existe. Li pa pran de, trwa zour pou gagn bann informasion. Non, ou pe koz de, trwa. Li pran 9 mwa. Ah bon? Ena kes, mo prefer ter lor dan gro kes ki ena kot mo'nn paret kouma avoka. Depi zordi pankor gagne. Nou pe koz par lane la. E zot tou kone si ou nek asiz dan BRC, Bail Remand Court, pa bizin pran, mo dir ninport ki Morisien ki pe ekout mwa, ninport ki zenn ki pe ekout mwa, sirtou bann paran osi ki pe ekout mwa, parski ladrog pe tous 133 vilaz. Pena enn plas ki pa'nn touse zordi so sintetik, so ladrog, so trafik ki venere e ki pe organize par Leta, get seki mo pe dir. Me pou fer enn ti parantez lor la, sa gouvernman la dir li pe kas lerin mafia ladrog, me kan mo get desizion pou ki donn bann zenes 15 an metadonn, savedir problem la inn vinn pir. Inn vinn pir. Se samem ki, mwa, mo pe dir li, savedir tou bann gro sezi ki ou fer MBC filme, ou fer tou sa bann dimoun, tou bann media filme, ki ou'nn kas enn gran pake, me lor koltar, kouma nou dir li, problem la inn agrave, pou ki ou pe desid pou donn zenes, ou pe pran sa desizion pou donn zenes 15 an metadonn la, savedir, li bizin marse, zot anvi nouri marse la, ofet. Nou al pli lwin ankor. Mo dir, enn fwa ou met sa, ena bann AI, bann sistem ki an Amerik, ki an Frans, ki an Angleter, ki an Inn. Ena bann sistem AI ki, kouma ou gagn sa lalis de personn ou fini gagne la, bann la inn donn ou, bann operater inn donn ou, ou nek met li lor AI, ou fini gagn bann fezo. Savedir, li fini dir ou, Rama, par exanp, li telefonn A B C D E F G H I J, li ti tel landrwa, lot la ti tel landrwa, li fini fer travay la pou ou. Sa osi fer dan minit ki swiv. Oh, mo'nn ekrir li, pa kapav dir li pa kone. Mo'nn invit li pou bann deba lor la, pou fer sa, zis lor la. Eski li'nn fer sa? Larepons se non. E si larepons se non, kifer li pa finn fer li? Parski pena enn Premie Minis ki anvi konbat ladrog. Se enn Premie Minis ki anvi kontrol tou bann Morisienn, Morisien, Rodriguez, Rodriguez, Agaleen, Agaleen, tou dimoun ki dan pei la, e bann etranze osi, kontrol zot pou kapav gagn tou zot informasion, pou ki dime servi sa kont sa bann dimoun la, e pou eleksion demin, travay li dan enn fason siantifik pou fos le rezilta de eleksion, parski pou ena tout form de presion ki pou ena. Ou panse sa bann ti mezir, anfin, pa ti mezir, me reanrezistreman SIM card, sa la, lot fwa la, mo ti interviewe osi par Miss Palani, ki enn exper an informatik, inn explike kouma sa mobile ID la, par exanp, li kapav reprezant enn gro problem pou eleksion. Donk, ou pe dir, se kanmem tre grav, seki ou pe dir, ki kapav fos rezilta eleksion. Fos rezilta, par itiliz bann mwayin, kouma mo dir, AI, pou konn bann diferan febles bann personn, e answit itiliz bann presion kont bann dimoun la. Diferan la, li kapav vinn presion ki ou gagn informasion so girlfriend, so boyfriend. Ou mansionn sa dan ou kes? Nou mansione tou ki kapav servi kont dimoun. E ofet pe servi kont dimoun, pe deza. Kot ou kes inn arive, hein? Kes. Parski nou kone ki lafin mwa avril, lafin mwa avril, dele expire. Me, lozikman parlan, hein, dimoun ki ena bann frayer par rapor a reanrezistreman SIM card, zot bizin kone ki nou lazistis pou dir lor la, si pa pou gagn enn stay ou pa, pa kapav ki kes la kontign roule apre le 30 avril, non? Non, definitivman, ou kone ki mwa, mo'nn fer enn apel piblik lor sa kes la, mo'nn fer enn apel piblik o sef ziz, mo'nn dir sef ziz, li pou komik si nou depas 30 avril, lerla pe rann zizman. E sirtou si al gagn zizman an faver, e ki ena de milie de personn ki kapav zot SIM inn deza deregistered. Deregistered pou kre enn kakofoni terib dan pei. Nou pe dir, premierman, ki rann zizman vit, ki ekout vit, e ki fer inpe kouma Lenn la. Ou kone kan le Chief Minister de New Delhi inn arete, Lenn tanto so lakour inn ekoute. Wi, me ou kes pe bouz ase vit? Non, non, pa pe bouz sa vites ditou, pa pe bouze. Me la, lot parti pe fer boukou delaying tactics ki pe arive. Non, ou kone seki inn arive, mo trouv le biro de l'Attorney General, sa dernie tan la. Parski ou rapel ki nou ti met enn kes identity card kot mwa, mwa avoka dan kes Dulloo. Inn roule, roule, roule. E dayer, Lalit, par exanp, Madam Colin ti dir, enn dan bann kes pli serye, parski Lalit ena enn laliny serye lor liberte e demokrasi ki mo respekte kom parti. E, be, li kontign trene. Nou dir kes local government, finn ena kes Rajen Valayden, local government. Ena finn ena kes Rama Valayden, local government. Dan bann kamarad Linion Moris nou mete. Tou lezot, e lezot parti isi met kes, mo pa pe dir, me nou ti premie al de lavan antan ke parti, fer enn tab ronn avek tou le parti pou rant enn sel kes. Enn sel kes. Mo ti dir zot, nou rant enn sel kes, ar enn sel non, nou tou rasanble, ti kapav zet baz pou fer dot soz. Me sa enn lot deba konpletman. Me pa pe bouze, sa osi, local government pa pe bouze. E donk, ki pou arive? Ankor enn fwa, nou pou trouv nou, kan eleksion zeneral vini, sa bann kes la pou vinn akademik. E donk la, mo fer enn lapel atraver Laliberasion, ki redimann sef ziz, nanye pa anpes nou dekoute an avril. Lakour Siprem pa kapav al an konze kan le fib demokratik nou pei an danze. Lot lane, an pasan, pou fer 10 an depi gagn dernie eleksion minisipal. Wi, lot lane pou fer 10 an. Lane prosenn. E mwa, mo'nn konseye minisipal. Se inkrwayab sa, hein? Antidemokratik. Tre antidemokratik. Mo'nn konseye minisipal. Mo konsian ki enn minisipalite, malgre le pouvwar tre limite ki enn lemer ena, ki bann konseye ena, me kapav fer boukou de soz. Wi. Non, li sirtou an vi d'enn eleksion zeneral, li vinn enn rapor de fors de diferan parti, wi. Zot pou ena senk lavil kot zot kontrol laminisipalite. Ou imazinn zot, si ou get sa bigger picture la, tou dimoun krwar ki inn ranvway eleksion, swadizan ki ti dir, ou pou ena enn Local Government Act, nou pou retravay, nou pou servi lokazion la pou amenn enn nouvel lwa. Pa tann nanye depi zordi. Pa pou ena nanye. Si zot amenn enn dernie ler, zis pou ki zot kapav ena kont-argiman devan le piblik kan pou eleksion zeneral. Me kan zot pe kontrol seki mo fek dir ou, zot kontrol tou sa la. Zot kontrol MRA. Pa bliye ki zot kontrol MRA. Kan zot kontrol tou bann licensing body, kan zot kontrol lapolis, E mo fek dir ou lor NSS. Kan zot kontrol le sink vil, kan zot kontrol sistem de promosion dan tou le domenn, dan le servis sivil. Donk, seki ou gagne la, ou gagn sistem kot nou tou inn vinn ladan kouma ti fourmi, zot zwe ar nou tou, e pou ki nou tom dan sa basin ki zot anvi nou tonbe la. E donk, nou liberte inn fini bloke, nou demokrasi inn erode konpletman, nou bann institision inn dekredibilize konpletman, sinon inn vinn vid. Tou bann parastatal bodies inn vinn bann bwat vid, inn vinn bann bwat ki bizin travay a la solde de sertenn personn, pou fer larzan pou sertenn personn, pou gagn komision pou sertenn personn. Si bien ki mo dir ou fransman, si arive, si Dieu le veut, mo vinn Premie Minis pou met lord dan pei, li vinn telman pa pou kone kot koumanse, kot fini, telman pou met lord. Telman dimoun pou bizin arete. E kan ou pou donn lindepandans, veritab lindepandans bann institision, bann dimoun ki gagn ler fre, kan inn abitie pran loder malprop, zot pou toufe. Ou konpran? Vremem, sa rant enn plas kot ena malprop, ou santi sa. Kan ou gagn ler fre. Li inn abitie ar li, wi. Li inn abitie ar li, pa pou kapav. Samem ki pou ariv nou pei. E nou dimoun inn vinn enn pep, ke se swa o nivo Diego Garcia, o nivo Tromelin, o nivo Agalega, enn pep ki pre a vann so lam. Dan nou ADN zordi, nou pe vinn enn ADN, nou pe koumans gagn enn ADN tiatwar. Vander. Nou, wi, vander, tiatwar, savedir, konsians, prinsip, valer, pena. Pa ve dir nanye. Nou kone kan enn dimoun prostitie so konsians, li prostitie so lekor fizik, li pa bon. Li kapav konpreansib dan ka bann dimoun ki pena okenn larzan. Me bann dimoun ki pe fer konsesion avek re-anrezistreman SIM card, me pou mwa, panse zot pe give up enn parti de bann valer ki, sirtou enn dimoun ki, kouma dir, ki ena enn tipe lamour pou limem, so lintimite, bann zafer koumsa. Me kan li pou trouv so larzan, li pe fer konsesion avek sa bann valer la. Wi, li pe fer konsesion. Sa ti business person ki dir li, li pa dan politik, li pena nanye pou fer. Me kan li pou trouv tou so larzan ki li pe fer, apre li trouv MRA inn asiz ar li, pe koumans li poz li kestion, lot, lot, lot. Se linformasion la pou sorti la mem. Tou linformasion pou sorti la, e la pa pou ena okenn erer. Kan ou azout tou sa la ansam, se Big Brother is watching. E me tou sa la, nou pena prev ki pou ariv tou sa la, Rama Valayden, se bann risk, bann danze potansiel. Non, nou deza ena bann prev. Kouma striking team inn fonksione, pa bann prev? Non, mo ve dir, non, le re-anrezistreman non, le re-anrezistreman SIM card. Nou ti dir dimoun pou ariv sa lor striking team. Inn arive. Met ladrog kot dimoun. Inn arive. Sa fwa li pa pou met nanye, li fini enn informasion ar ou kouma pou met ou dan serk. Aster ou danse. Me sa ou dans otour enn serk de fe. E dousman, dousman, ou tou liberte pou tase. Ou pa pou kapav koz ditou. Wi, me a se zour, nou pa kone, e boukou dimoun ena dout ki zot pe gonfle bann sif ki pe done piblikman. Mo krwar lasemenn dernie, zot ti dir ki 800 000 dimoun inn fini re-anrezistre zot SIM card. Mwa, seki mo kone, ena enn memo intern ki Business Mauritius inn fer sirkile, ki aparaman li date 5 fevriye 2024, wi, ki o 5 fevriye 2024, zis 300 000 dimoun ti re-anrezistre zot SIM card. Donk, depi 5 fevriye ziska zordi, mo pa kone komie linn arive. Selon bann sif ofisiel ki'nn done lasemenn dernie, aparaman sa inn ariv 800 000, me apre nou'nn trouve ki CEO Mauritius Telecom, linn amerde, linn fer sirkil enn lot kominike intern pou dir bann anplwaye ki zot inn fer fwit bann informasion intern de la konpagni. Aparaman, li konsern nonb de personn ki'nn re-anrezistre zot SIM card. Me eski ou ena linpresion, Rama Valayden, ki pe gonfle sif la pou fer lapopilasion krwar, bann dimoun ki pa ankor re-anrezistre krwar, ki zot riske tom dan enn minorite, lerla zot galoupe, zot al re-anrezistre zot SIM card? Mo dir ou enn sinp ti zafer. Si ti ena 500 000 dimoun, sipa 300 000 ankor inn anrezistre, ti pou ena lake partou. Non, lake partou. Li kapav fer online. Non, mo dir ou, ti pou ena lake. Pa tou dimoun pou al online pou fer li. Nou gete komie case nou ena poursantaz online. Ki ete li bien mwins. Kan nou trouv ki, par exanp, kan ena problem pansion, kan ena problem siklonn, enn group dimoun, 200 dimoun, 300 dimoun, ki fer, mo dir ou, 200 la, mo pe koz 200, 300 dimoun pa enn inite la. Kisannla ou gagne premie? Ou gagn lapolis bizin et informe pou lapolis vinn dan sa plas la pou fer enn servis dord. Or, partou kot mo'nn dimande, sa bann lapolis la pa'nn dimann ed lapolis okenn plas. Donk, ki vedir ki pa finn ena sa, enn sel kout, enn montaz de personn, enn groupaz de personn ki pe al anrezistre. Seki ena online, seki presion ki pe fer lor bann biznes, pe fer sa bann group kan inn donn so, inn donn, par exanp, Air Mauritius, hein, mo pran Air Mauritius. Li ena sipa plis ki 1000 anplwaye. li pou insiste ki tou bann anplwaye ki donn telefonn al anrezistre. Me zordi, ziska yer, ena enn kominike Mauritius Telecom. Mauritius Telecom, kanmem, ena 2000 anplwaye. Li'nn dir tou bann anplwaye ki konpagni donn zot enn SIM, zot bizin al reanrezistre. Wi, wi, se sa. Ek ou kone ki dele inn donn zot, Rama Valayden? Pa 30 avril, 31 mars. Non, se pou sa, pou gonfle sif la ankor, pou fer enn bataz ki sif la bon, parski zot per ki ena fwit ki pou al demontre ki pa'nn ariv sa sif de 800 000 la. Wi, me deza ki dele la, le 30 avril. Kouma ou kapav met presion lor enn dimoun pou fer li le 31 mars, alor ki ena bann case pending, e ki si dimoun la, li so SIM personel, li kapav pe refiz pou al reanrezistre pou ki li pa donn so done biometrik, me akoz ou'nn donn li enn SIM card konpagni, ou dir li ou oblize al fer li o 31 mars, kelkepar sa demars la, mo pa pou dir ilegal, me li imoral, non? Li imoral, li pa etik. E la, seki li fer, li remark bien, li pa pran tou so SIM card, li al anrezistre. Si pa, li pa pran enn dimoun dan so konpagni, mo al anrezistre tou mo SIM card. Li fer bann individi limem al anrezistre SIM card. Or, avek bann done ki pou ena lor la, se cross-matching. Savedir, kan pou ena biometrik, mo pou ena pou mwa, ou kapav gagn mwa dan lot. Me ou pe dir biometrik, foto biometrik la. Be ar ki zot al konpar sa? Savedir sa bann done ki ti pran kan ti fer kart idantite la, pa'nn detrir? Pa'nn detrir. Pa'nn detrir. La, mo sagrin pou sertin kamarad, nou'nn dir li plizier fwa, pa'nn detrir. Malgre ti dir nou, inn detrir. Malgre finn dir nou, mo pa le rant an polemik ar personn, nou bizin pa ipokrit vizavi noumem, sa linformasion la pou sorti, pa'nn detrir. Mo donn ou enn ka. Mo donn enn lexanp istorik. Ti ena enn moman done, Sir Gaëtan Duval, enn zafer ki bann dimoun inn dir an piblik sa, hein, mo redonn ou. Sir Gaëtan Duval dir sa zafer ekout dimoun la. Non, Sir Gaëtan Duval dir al get Navin Ramgoolam, e mo prezan, e al dir li ki li pe et, tou seki pe swiv li, pe anrezistre tou, so telefonn, tou bann zafer, pe ekoute lor tab dekout. Ramgoolam dir li, non, pa kapav. Pa kapav, dir osi, li telefonn komiser polis, antan ki Premie Minis, e ou kapav dimann sa Navin Ramgoolam, e li dir, sa bann aparey la kraz tou. Li dir sa. Ah bon? Ramgoolam dir kraz tou. Wi, wi. Kan ariv lafer Sir Apathy, lemem Navin Ramgoolam al kone ki bann la pa'nn ekout li. The deep state pa'nn ekout li. Zot inn kontign gard li. E lerla, li pa'nn redir kraze osi li. Ou konpran ki'nn deroule, seki mo pe dir ou, sa bann la, zot kapav, minis kapav krwar inn kraze. Zot pe get minis, zot pe riye par deryer, sa sistem la inn reste, e zot pe fer li pou dot rezon, ki se swa swiv dimoun. Me dan enn ka parey, ki rezon det oubien ki responsabilite d'enn Data Protection Commissioner? Nou ena Data Protection Act, nou ena enn Data Protection Commissioner, ena enn polemik koumsa la. Li pa ankor mem rantre. Pa tann li ditou. Ti mem pans a enn moman done pou met li, kouma ou kone, kouma respondent dan case la. Me kan nou trouv so track record, nou prefer non. So track record, pena okenn rezon det. Mo krwar si ou pou al fer enn interview avek li, ou trouve zot pou kasiet deryer boukou kiksoz e zot pou sey donn bann repons tre kosmetik. La, mo vinn enn lot porte, se porte politik. E la, kot si ou vir par deryer, SIM card. Si ou get, mo'nn fek koz lor eleksion, mo pa'nn, mo'nn dir sa gouvernman la. Me nou get enn kout ki Jugnauth limem ti dir lor la, dan so bann kanpagn elektoral. Yer, Ocean inn montre mwa, linn al fouye, li montre mwa enn dan bann zimaz kot Jugnauth mem pe koze, Pravind Jugnauth. Non, se nou ki'nn larg sa. Ah, se zot ki'nn larg sa. Mo kapav montre ou li, me ou kapav koz touzour, hein. Donk, Pravind Jugnauth dir kifer bizin prese. Si mo pa tronpe, se enn bann mo toutafe, hein. Li dir kifer bizin prese pou al anrezistre, eleksion pe vini. Or, set fwa si, sa lane la mem la, nou kone eleksion pe vini. Nou, nou pe dir Jugnauth, nou dir Pravind Jugnauth, me ki rezon to bizin prese si to pena enn move azanda, to pena enn azanda pouri, to pena enn azanda mafie? Nek dir nou atann eleksion vini. Si eleksion vini, to al dir dimoun dan eleksion, to fer kanpagn, to dir dimoun, nou pou bizin anrezistre parski nou pou konbat ladrog. E si to gagn manda pou fer li, donk mem nou pou konteste li parski gagn enn eleksion pa ve dir lafin de bann dimoun zot dignite, zot drwa. E li inportan, so drwa de privacy, et cetera. Me li inportan ki dabor nou atann, nou gete, nou atann premierman eleksion fini, dezieman nou atann ki Lakour Siprem donn so zizman, nou atann ki si bann rezon dapel nou pou fer, nou atann bann rezon dapel, Nou atann bann rezon lapel ki nou al devan lakour. Donk sa, sete mo lemision de lindi. Wi. E nou ti pas, nou ti al rod sa extre la, nou ti resi gagn li. E le bi ki fer mo'nn vinn devan Lakour Siprem zordi, devan le ziz an sanm, sete pou pa ena okenn obligasion pou mwa, mo bizin al donn mo lanprint dizital e mo foto biometrik. Parski mo pe loz enn kes, me mwa, mo dir, se enn atint a lavi prive, se enn sistem de diktatir ki pe rod met sir plas, e mo pe konteste sa. Mintnan, si sak dimoun, sak sitwayin, li trouve ki li oule konteste sa parey, be li sinp, li nek ena pou pa al donn so bann anprint ek so foto biometrik. E la, si ou ti nek met ou, ou ti fer enn quiz, ou ti so lavwa enn tirinn, ou dir kisannla pe dir sa, bann dimoun ti pou dir Rama Valayden ki pe dir sa. Ou dakor avek mwa? Wi. Ki pe dir sa, parski manier pe dir, e ki li dir, ou remarke ki li dir? Ou pou dir ki enn gran demokrat. Enn gran demokrat pe koze, e li koz diktatir. Wi. E donk, zordi, li pe servi sa zouti la mie ki ninport kisannla avek tou seki mo fek anonse. Non, li kler ki ena enn Pravind Jugnauth dan lopozision, enn Pravind Jugnauth dan pouvwar. Me erezman, ena bann video koumsa ki reste. Erezman osi, ena let ki li ti anvway Narendra Modi lor Metro Express ki reste. Tousala pou reste, non, tousala pou reste, tousala pou reste. Me selman, mwa, mo redir ankor, parey samdi, zot inn poz mwa kestion, e, be, ki bann parti dopozision tou ti vini, mo redir. Mo redir li mem ki li kapav aplik pou bann manm Linion Moris. Sa zafer ki koz enn koze dan lopozision, fer lekontrer dan gouvernman, mwa pa kont lor mwa lor la. Pa kont lor mwa lor la ditou, parski mwa, seki mo anvi, omwin kan mo mor, dimoun dir ti enn dimoun onet, ou kapav fer erer, me mo sinser dan mo betiz. Ou konpran? Mo sinser dan mo betiz, mo fer enn erer, me mo santiman, se prop, se netwaye an term demokrasi, liberte, koripsion, frod, trafik de ladrog, tousala bizin fer. Me kan bann dimoun koz koumsa, apre fer so lekontrer, mo gagn degou terib. Se pou sa ki Pravind Jugnauth, mo dir ou, li pa kapav revinn Premie Minis. Parski la, li montre ou, avek tou seki li fer, ou demokrasi, ou liberte, pou plis pir ki avan. E si mo vinn rakont ou seki deza zot pe fer dan prizon, zot inn teste, zot inn fer dan prizon. Ki zafer? Ben, dan prizon, zot inn koumans met bann tes lor dimoun, fer bann tes lor dimoun. Dan prizon, zot inn fer, Misie Appadoo inn fer lisien elikopter fer seki fer, seki mo per, mwa, e tou dimoun res trankil. Lor manze, seki inn fer enn diviz dimoun lor baz kominote, e pou ariv li, demin sa dimoun la revinn Premie Minis. Parski se, zot pa pou, pena diminie sa. Pena diminie sa, ena bann konsesion politik kosmetik. Me pena nanye, pena nanye de fon ki pou sanze. Li pou plis agrave. Nou lor enn lapant glisant, ek li paret ki nou kapav ariv a enn ravin. Wi, nou kapav vinn dan enn ravin, e kan nou rant dan ravin la, pa pou ena personn. Par exanp, zordi la nou gete, tre atansion, zordi kan nou get, kan mo get mem kan bann, mo revinn lor la, kan mo get Kistnen ki'nn arive, kan mo get Kanakiah ki'nn arive, kan mo get Mooniaruth ki'nn arive, kan mo get Marcelin Imbert ki'nn arive, kan mo get dimoun ki inn mor dan ti sekreter le State, koman sa apel, Trading, STC, ki'nn ariv li, apre ki le, koman sa apel? Enn anplwaye du PMO. Anplwaye du PMO, Pottier, mamzel Pottier, ki'nn ekrir enn suicide note, ki'nn perdi. Donk, ena, e, bann la ti kapav pourswiv mwa si tou sa ti manti. Si tou seki mo pe dir la manti, pourswiv mwa. Ou fek tande dan lafer Kanakiah, ki ankor enn fwa, zot get zis kat CCTV. Mo pa ankor kros-examinn dimoun la, me mo rezerv li lasirpriz. Mo rapel, kan mo ti dan mo anplwa presedan, mo ti fer enn lanket lor la, e nou ti trouve ki sa sime ki al Roche qui Pleure la, ena enn CCTV kamera laba. Donk, ou ti fini trouve. Zot fini tir li tou. Mo'nn reale, ou kone kan mo koze, mo'nn ale, mo pa'nn amenn mo tousel mwa, mo'nn amenn enn kantite dimoun avek mwa, nou'nn ale, nou'nn remarse. Mo sorti lakour, mo'nn real tcheke. Kan polisie la dir pena, mo real rete, mo tcheke. E ou kone, nou ena enn kamarad ki'nn perdi so lavi betman pile, e li ki ti pe fer lanket. Li ti fer sa plan la konpletman. Me, par exanp, dan ka Kistnen mem, ti ena enn plas, mo krwar, Telfair, non? Zot ti derasinn enn poto, zot derasinn poto la, parski ti ena sa lot kamera la. Ou trouve partou kot nou ale, nou pa pe dir bann zafer, nou'nn trouv li devan nou. Sa dimoun ki loto rouz la, finn ena, aster la, kan case la pou vini, kan laverite la premierman pou sorti dan Kistnen. Pa zordi, si ena sanzman rezim. E si ena sanzman rezim avek bann dimoun ki mean business, ki konn so lame drwat, konn so lame gos, ki anvi netway pei la, met pei la prop, netwaye. Non, lafer Kistnen, se kler, se enn minn lor an se ki konsern, kouma dir, lakoripsion. Ou trouv, pena pou, kouma dir, sipa ou likak, sipa ki pou al konpran ki inn arive. Kan ou trouv sa bann mail la, se la osi ki nou pa konpran, ki bann kes koumsa ki paret osi clear cut, ziska zordi pa'nn ariv nanye, ek enn dimoun kouma Navin Beekarry pou revinn Financial Crimes Commission. Me avan nou vinn lor la, nou fini avek reanrezistreman SIM card. Non, reanrezistreman, les mo fer enn lapel. Me ki konsey sa mem? Ki konsey ou donn dimoun? Ou kone, mo'nn amenn boukou de konba. Tou dimoun pa, zot dakor avek sa. Pena personn ki dir mwa lekontrer. Dimoun tir sapo. Mo dir sa zafer, kone, mo'nn aret fer live koz samem. Mo gagn kantite like, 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 korek, marse lor semin. Mo dir, si vremem ou anvi sov ou pei. Sak dimoun bizin angaz li. Tou dimoun bizin angaz li. Mo pe dir, pa anrezistre, ki koumsa ou pa kapav viv san SIM card la. Ou pa bizin politisien pou ki ou angaz ou aktivman. Pa neseser enn politisien, nou tou. Ou kone, nou, dimoun la dir mwa, nou tro tipti, lager ou, nou tro tipti pou lager nou. Ale, mo donn ou lexanp. Si ena enn sel ti moustik dan, ou pe dormi aswar. Ou pe rod dormi aswar. Enn ti moustik vini zzz. Ase. Ase pou fatig ou, landime ou feb. E tou sa dimoun la, pa pe dir ou moustik mwa, parski mwa mo krwar tou dimoun egal an drwa e an dignite. Seki mo dimande mwa, mo dimann sak Morisien, Morisienn, sirtou bann zenn, napa al anrezistre ou SIM card. Pou ena enn period de sakrifis. Omwin atann zizman final. Atann zizman final. Mem si li tom apre 30 avril. Mem si tom apre 30 avril, pou ena. E mo madam, li pe dir mwa, kler, li pe dir mwa, pe telefonn bann dimoun, pe dir pa anrezistre. Me mo dir, ofe, tou nou kamarad, enn fwa, servi telefonn la, aster la, pou dir dimoun pa anrezistre. Me ena enn lobi extraordiner pe deroule pou ki dimoun anrezistre. Wi. Enn pe, mo dir ou sa kominike Business Mauritius, savedir Business Mauritius pe dir tou so bann manm ki bizin fer zot bann anplwaye anrezistre. Business Mauritius konplis. Fini sa, ou ena bann intervansion direk ki pe deroule dan bann lizinn, par exanp, enn anplwaye enn lizinn, inn telefonn mwa, dir mwa, be ena reprezantan pe vinn dan sa bann lizinn la, pe fer zot reanrezistre sir plas. Donk, alor ki pandan sa letan la, ena enn kes kanmem ki, devan lakour, ki an kour. Wi, savedir zot pa respekte nanye, Mervyn. Nou get enn lot zafer. Telman ena kiksoz pou koze, hein. Ou'nn trouv sa barikad de piblisite ki'nn fer lor SIM card la. Wi. Se SIM card. Sa mo dir, lobbying atraver piblisite, atraver tou sa. Me nou konpran lot, dimoun ti pou konpran bien. Eski ou'nn trouv sa gouvernman la fer enn barikad parey, enn bataz parey mediatik, atraver tou sort kalite mwayin, lor bann gro pano piblisiter, lor ladrog? Pa vreman. Pa'nn finn ena enn konba de konsiantiz dimoun, ni lor ladrog, ni lor diabet. Anfin, ena li, me li minim. Non, mo pe koz lor sa kalite bataz ki ou rant depi dan pay la, pa finn ena. Non, non. Sa kalite bataz lor televizion, lor radio, e la, zot tann dir enn deziem faz pe vini la. Enn deziem faz de baraz, mo dir li baraz parski pe blok ou latet, pe fer baraz dan latet, pou pran enn pies de Gaston Valayden, seki inn ekrir. Enn baraz pe fer. E eski li'nn fer li lor frod, koripsion? Bliye, zot telman koronpi e dan tou fraudulent things ki nou pa konte. Eski zot inn fer li lor aksidan de la rout? Nou pe gagn dimoun, pena ditou. Donk, pou mwa, seki kler e net, tou frer Morisienn, Morisien, tou frer bann kamarad Rodriguez, Rodriguez, Galéen, Galéen, mo dir ou, napa anrezistre, reanrezistre ou SIM card. Atann, frer, atann, ser. Nou, zordi nou Zedi Sin. Nou dan karem Ramadan. Nou fek sap dan karem pou Mahashivaratri. Nou fek fer Holi kot touy demon. E biento nou pou ena Kaveli, seki nou apel sitirey Kaveli montagn. Morisien ki krwayan kapav kapon koumsa? Ou dir mwa ou krwayan? Pa posib. Mwa, mo konn mo lame drwat, mo lame gos, nou pe lager mem. Mo pe lager ziska pon, pe dir depi an avans ki pou arive, e finn arive, e set fwa si mo fer enn demann avek ou. Fer enn demann avek ou, napa ekout Premie Minis seki pe dir ou, napa ekout dimoun ki pe anvi vey ou, ki pe anvi louk ou, ki pe anvi fer tou seki ou lavi vinn amer. Si ou anvi vinn, ou lavi vinn margoz dime, be swiv, al anrezistre SIM card. An mem tan, le Premie Minis pa'nn koz piblikman lor SIM card, non? Non, li pa pou koze, parski li bizin gagn get sa video la, li kone. E zot inn fer enn travay formidab pou rod sa. E yer mo dir fer enn manier sa seki zot inn pibliye la. Pibliye la, pibliy li, fer zot tou kone ki ena lor la. E dayer, Linion Moris pe fer enn kanpagn dafis apartir lasemenn prosenn lor sa issue la. Parski zot tou, mo pe dir, la, mo dir Linion Moris, mo ti a kontan tou parti politik, omwin lor la, nou kapav tom dakor enn kanpagn komin. Zot dir nou tou bizin marye pike ansam, me nou marye pike lor la, nou fer li, sak fwa mo dir sa. Me selman, personn pa anvi fer lor la. Nou tou reflesi lepei, lademokrasi, liberte an term tribi. Ki nou group pou gagne, ki nou pou sorti ladan, kouma nou sorti vinker ladan. Si nou al donn koudme ladan, Sanjeev pou mark pwin, Rama pou mark pwin, Ivor Tanyan pou mark pwin, lot pou mark pwin. Li pa enn kestion de sa. Li enn kestion pou mwa, pou fer. Odela d'enn batay politik, partizan, se enn batay sitwayenn. Enn batay sitwayenn. Nou partisip dan manifestasion samdi, mo konpran kifer pa'nn gagn sa gran foul ki ti pe expect la. Ti bizin ena plis reynion, mem avek bann parti politik, tout an gardan ou lindepandans sitwayenn. Me bizin fer reynion avek bann parti politik, pa oubliye ki bann parti politik konn organiz dimoun, hein. E sa ki nou kontan, pa kontan, bann parti politik konn organiz dimoun, e ou pe dimann bann parti politik fer zot travay pedagozik, al explik dimoun, sa inportan pou mwa, kifer, non. Mo krwar nou'nn abord boukou, nou kontigne, nou kapav ale mem enn emision lor la, ou fer bann emision avan, sirman pou ena emision apre, e mo dimann tou dimoun donn koudme, avoy mesaz, pa anrezistre to SIM card, mem si to enn Morisien, Morisienn, na pa anrezistre. Me zis enn zafer, ena dimoun dir koumsa, be kanmem, ena bann arnak an lign, ena bann arnak deroule lor Facebook, ena hacking, ena tou sa bann zafer la, be bizin kanmem fer, ena bann mezir pou kontrkare sa. Ou'nn gagn boukou darnak ki'nn sorti depi Nigeria, ki vini, ki dir dimoun tel zafer. Eski sa pou blok sa? Non. Eski enn lapolis kapav vinn dir mwa seki pou ena sa pou blok sa, savedir, parey kouma ti dir ou safe city camera, ki dir ou? Pou diminie krim. Pou diminie krim. E ki mo ti dir mwa? Mo ti dir mazorite de krim a Moris, an term krim de san ki touye, se bann krim ki deroul ant kat miray. Nou pena boukou miray, nou pena boukou krim lor sime nou, Moris. Donk, li pa pou servi nanye. Li pa pou servi nanye pou depans otan larzan dan sa domenn la. E kan avan nou bizin kre enn pep toleran, anger management, tou sa, se enn lot deba, me pa fini ena tou sa la, pa anvi ena sa. Kouma ou koz avek sa gouvernman la, enn nouvo, si ou dir enn nouvo zouti pou kapav fer par milion, par miliar larzan pou gagne, komision pou rant ingogo, atoto, dan pos, me la zot degaze. Degaze, mete, degaze. Mo pe dir sa e mo pe insit bann la pou pourswiv mwa. Parski mo gete, si pa zot pou kapav tenir le tes seki pou ena. Kifer mo dir sa? Premierman, parski mo lame prop. Dezieman, seki mo dir, si ena vreman enn komision danket lor tou bann politisien, mo vinn Premie Minis by default. Pou nepli ena dimoun. Komision danket lor koripsion, lor koripsion, lor koripsion, e komision danket lor bann azans ki pe bizin travay kont koripsion, enn lot, boukou dimoun pou arete. E si bien, ou dir bizin enn komision danket lor ICAC li, parski ou dir azans ki bizin lager kont me li pa fer nanye ki ou fer, nou dormi lor la. Lapolis, bizin kone, parski lapolis lor enn kes, koman sa apel, nou pe koz de kontravansion, pe dir ou li pe pran so letan, epi al fer lanket lor la. Li fini dormi lor tou lanket li dormi, ki se enn an dot e ki nou dir boukou kes, nou pa pou koze plis, me selman sa fwa la, lor la, zot pe al anviron fix penalty. Fix penalty. Me si nou al lor lapolis kom ek lanket pa finn fer. Pa par bann ti polisie. Bann ti polisie, sa mo bann kamarad, mwa mo lager pou lapolis, mo lager pou transparans, e mo dir, mwa, demin, si arete, bizin aret enn dimoun pou frod, koripsion, vol, et cetera, bizin pa per pou arete, bizin pa interfere pou blok bann la. E bizin ena double penalty for politicians. Mo touzour dir li e mo kontign dir li. Me selman, si pa fer lanket, si ki ete, eski nou pou fer enn, ena kamarad dir mwa, eski pa pe reflesi pou sertin dimoun, nou al ver enn gran amnesti, parski pe telman pou ena pou fouye, nou pou tase. Donk, vwala, lor sa tem la, mo ase koze pou le moman. Nou vinn lor Financial Crimes Commission aprezan. Nou kone se enn lot lalwa ki tre kontroverse e ki konsidere osi kelke par kom etan libertisid, parski li vinn anpiet lor liberte ki enn DPP ena sou lakonstitision. Me avan ki nou al lor bann pouvwar ki DPP kapav perdi an term de krim finansie e ki enn institision ki pou potansielman dirize par Navin Beekarry, si zame Prezidan de la Repiblik donn so asint pou ki li nome laba. Me sa Financial Crimes Commission la, Rama Valayden, ou ki ti Attorney General, ki so pli gro danze, hein? Kapav, eski vremem pou servi sa kouma enn outi politik kont adverser, oubien, si nou get li bien, se pou ki bann politisien ki o pouvwar, kot zot anpetre dan bann skandal de koripsion, zot protez zotmem. Savedir kapav, dorenavan, lanket la res dan enn tirwar, ferm lanket la, mem pa anvway li kot DPP, li pli sinp, non? Non, seki zot fer. Non, la ou pena drwa ferm lanket. Wi, non, me seki la, kwa dir, mi an veyez. Non, non, nou get enn kout le liv di DPP ki inn tire Reziste. Wi, Satyajit Boolell. Satyajit Boolell, kot finn ena dan liv la, Gordon Gentil interview. Mo'nn lir li, mo'nn anot li, kouma li sorti, mo pa ti reysi al le lansman. Me deza, li dir, wi, ena informasion pa gagne. Wi. Zot, dan lafer de Kistnen, zot inn avoy promne malgre inn demann, inn fer informasion, inn ale. Zot pa'nn donn bann ransegnman, seki bizin ete zordi, l'ICAC, eski l'ICAC inn fer bann lanket? Eski l'ICAC inn rann piblik dan lafer A, dan lafer Angus Road, ti ena A, B, C, D, E, nou'nn fer, F, G, H, nou pa'nn fer. Eski ICAC inn dir ou dan lafer Angus Road? Non, ok, zot dir lanket la ankour. Wi, zot dir, depi sepa konbien bann ane. Wi, eski zot dir ou, avan ki nou gagn lamor de la personn ki'nn mor an Angleter, eski zot dir ou ki nou'nn avoy enn demann pou ena seki nou apel kooperasion zidisier avek Langleter? Eski nou'nn avoy sa Attorney General? Kan nou'nn avoy sa Mahesh Gobin? Ki Mahesh Gobin inn fer? Inn dormi konbien tan? Inn dormi lor la, pa'nn fer nanye, ziska lapov personn inn mor dan Langleter, dan bann kondision tre, tre sonb. E pena okenn, mo pe koz zis enn la. Dan lafer de loto ki nou'nn al donn depozision, zero. Dan tou domenn, pa finn ena. Mo pe koz sa. Central CID. Central CID. Konbien case finn fer zis politik, apre pena swit? Konbien case inn rantre kont bann dimoun, inn rantre kont bann dimoun ki'nn fer bann violans kont lezot dimoun, me ki apartenir a bann group ou bann ti group pros di pouvwar, pa'nn pourswiv zot, ouswa inn donn zot enn ankourazman pou zot mem, zot vinn kouma bann ti sistem mafie, zot al menas dimoun, zot al bat dimoun, zot fer enn klima de per, e ki mem bann lapolis apre pa kapav fer zot nanye, parski zot vinn bann ti mons dan bann rezion. Sa osi pa'nn fer nanye. Dan MRA, parey, nou kapav donn long lalis. Donk, kan inn met Financial Crime Commission, mwa mo ti kont. Wi. Tou dimoun dir ou santralize. E dan Moris, nou kone kan tro santralize, napa bon. Kifer li napa bon, se parski ou nepli ena enn lot toutou, vey enn lot toutou. Wi. La, ou gagn toutou ki pou manze, li pou angrosi, li pou dormi, e li pou protez seki son o pouvwar pou li kontign reste li osi. Donk, mem kouma Bhikharee pou fer tou pou reste. Sirtou ki li dwa so nominasion Premie Minis la. Li dwa Premie Minis, e Premie Minis ou demin lot Premie Minis, ou kone sa bann kalite dimoun la, enn sel kout, zot demin, zot vinn enn lot, zot vinn pro X, zot vinn pro Y. Demin, zot kapav vinn pro Rama, terib, ki lan dernie, mo osi, mo dir, es mo koumans kokin, e ler mo kokin, mo fer enn wall of fire, wall of fire la, sete Financial Crime Commission, protez mwa. E lot kote, ninport ki inper ki enn opozan fer, nek blok li, nek fouy li, servi bann intrusive powers ki mo ena sou la Financial Crime Commission. Ena enn koze ki dir, sak zako protez so montagn, sa se bann zako ki sanz montagn. Wi, se bann zako ki sanz montagn tre, tre vit, hein. Tre, tre vit, zot sanz montagn, zot kone ki lakav pou antre, zot kone tou lakav Alibaba. Donk, se pou sa ki zot fer li. Be, ou pe dir intrusive surveillance, nou prosed etap par etap. Be, sa, nou bizin enn organizasion ki lager kont koripsion. Koripsion, se, non, mwa osi mo dakor. Me kan nou get li koumsa, avek bann pouvwar ki ena, tousala, ek sirtou ki pa pou ena lanesesite anvway le dosie o DPP, ki li, li pou deside si pa fer pourswit ou pa. Be, parski ena dimoun pe dir nou, non, be, DPP limem ki deside ki pou fer kan dosie la inn ariv kot li. Me la, fode dosie la ariv kot li. Plizier gro kes riske, sirtou ki konsern bann dimoun ki o pouvwar, riske pa ariv kot DPP mem, non. Zot pou, sou la nouvel lwa, zot pou an drwa ferm lanket la, klor lanket la. Wi, li pena nanye. Samem ki lapolis apel no further action, NFA. Ou la, dan sistem aktiel, DPP oblize gagn dosie la, non? Li pa oblize gagn dosie la, hein. Li pou dir no further action. Finn ena plizier dimoun inn mor. Ou kone Bahim Coco ti mor? Pa ena lanket zidisier zame dan Bahim Coco. Donk, dan boukou zafer ki nou ena, pa pou ena lanket. E dan Financial Crime Commission, li kler e net. Koumadir, inn donn li kart blans pou napa fer lanket. Inn donn li kart blans pou kapav kasiet bann lanket ki pou kapav zenn le rezim. Kler. Me osi bann pouvwar demezire. Me non, e bann pouvwar pa demezire, se bann pouvwar ki pena okenn limit Pena kontrol, pena nanye. Eski, kouma nou pou kone konbien dimoun sa mwa la, linn met lor tab dekout? Konbien dimoun pe et sirveye de tout sort form pou sirveye? Pena dout ki mo pou et sirveye. Pena dout ki mo madam pou et sirveye. Pena dout ki mo zanfan pou et sirveye. Donk, li pou vey tou e li pou fer enn klima de frayer, li pou fer enn klima de mistrust, li pou fer enn klima inkrwayab. Nou pran lexanp ki ena, bann laparey ki ena. Enn laparey ki ena, sinp, sa, li pa ser nanye, ou al lor net, ou trouve, li pa ser nanye. Sa laparey la, e petet ena bann dimoun deza ena li Moris, parski li pa sa kantite ser la, ou avoy enn SMS X dimoun, wi, zot sispann SMS la dan ler, se de mark izraelienn, e zot met enn lot mesaz. "I love you" vinn "I hate you, bastard." E imazinn sa kantite. Ou sir ena sa Moris? Mwa, mo pa dir mo sir mo ena li, me li pa ser pou fer li rantre Moris. Wi. Si ladrog pe rantre, Mervyn. Wi. Si ladrog pe rantre, si trafik zarm, Morisien dir mwa sa, zis ladrog ki rantre. Tou sort kalite tranzaksion finn ena, pe ena aktielman a Moris. Wi. Ou kone aktielman a Moris, nou kone konbien travayer etranze a Moris pankor mem kone kot zot ete? Donk, setadir ki partou nou sistem pa fonksione. Wi. E ou kone ki a enn moman done, ke se swa Lenn, ke se swa Sidafrik, ke se swa bann gran, nou apel li intelizans oksidantal, ti mem dir ki ena enn sleeping cell de Al-Qaeda Moris. Vwala lamezir ki'nn pran, ki enn moman done koumans blok Bangladesh. Ou konpran la? Donk, mo pe rod dir par tou sa la. Dan bann rapor ofisiel, ena. Be, ena bann Leta gagn bann informasion, e li kler e net ki, e finn ena, seki mo pe dir ou, finn ena sa linformasion la, e Moris inn koumans etabli bann, sey pran bann mezir, me pa'nn kapav fer nanye parski nanye pa fonksione. Non. Si pe pran bann mezir, li bon. Wi, non, pa'nn pran mezir. Wi. Mwa, mo pe dir depi zordi la, ki zot fer la? La, yer inn aret 48 lot. Me sa mezir la, pa difisil pou kone sa. Wi. Ti kone a enn moman done, nimero 3, par exanp, nimero 3 de Al-Qaeda, enn Komorien, ki'nn pas a Moris. Mo pe donn bann lexanp avek bann zafer ki kler e net. Ou dimann ninport ki pei etranze, finn ena li. Si bann operasion, ou kone Moris, nou get ki fek arive dan mem an Risi la. Me tousala, nou bizin pran prekosion. Ki mo ti dir, kifer mo pe vinn lor la? Zot dir zot met enn safe city camera. Bien bon. E ki so, apre konbien zour ou perdi tou zimaz? Wi. Apre 30, non? Apre 15 zour. 15 zour. Alor ki nou dimann nou bann televizion, nou dimann, pa televizion, pardon, nou dimann nou bann lotel, apre lafer Hart, nou dimann nou bann guest house, zot bizin gard enn bann ane. Wi. Al konpran, enn trafikan de drog rant, li rant Moris, seki li fini fer so bann tranzaksion, li fer li andormi par la, apre 15 zour, li fini ale li. Wi. Me apre, ler ou koumans fer lanket, pa kone. Parski ou'nn fini, tou zimaz inn fini. Wi, wi. 15 zour pena zimaz. Wi, wi. Me eski kan inn ariv Kistnen, eski ou'nn trouv lepouvwar inn dir nou pe sanze, nou pe reget tousala? Larepons est ankor non. Se sinpleman pou dir ou ki sa bann zouti ki'nn amene la, fer mwa panse ki inikman pe servi pou eklat bann opozan politik e pou mizle tou enn pep pou mizle. Wi. Mo revinn lor Financial Crime Commission. Donk, enn zafer, sa zafer intrusive surveillance la, li kapav link a reenrezistreman SIM card. Deza, intrusive surveillance la, nou poz nou lakestion, kisannla inn kapav gagn lide pou met sa koumsa? Mo pa pe dir pa bizin mete surveillance lor bann dimoun ki potansielman pe fer, sipa bann deli de drog, blansiman darzan, koripsion, tousala. Me selman met li dan sa fason la, kot li donn enn pouvwar monstrie a sa institision la pou anket lor ninport ki dimoun ki anvi, san ki al demann permision lakour o stad d'enn anket preliminer. Wi, seki ti ena, se enn lalwa ki inn devise toutswit apre 9/11. Apre 9/11, Bush pous so azanda de kontrol lemond, de kontrol bann dimoun. Sa bann okazion la, se, inn fini pare sa. Zot gagn sa kado 9/11 la, zot fer sa pou kontrol, kapav kontrol lapanse de tou bann dimoun, rant dan tou lakaz dimoun. Ete Lamerik finn ena gran deba lor la. Malgre ki Lamerik ti fek pas dan 9/11, pa ti aksepte li kouma nou, nou met li in toto. Wi. An Angleter osi, ti rod fer li parey. Me lan dernie, House of Lords, House of Commons, ke se swa bann manm konservater, ke se swa bann Labour, ke se swa bann group, inn dilie sa, e zot inn amenn enn lalwa spesifik dan ka kan ou pou ena pou fer sa kalite intrusive surveillance la, e bizin ki fer sir seki nou apel sirveyans zidisier. Parski me nou, sinp mazorite, anket preliminer pou kapav fer intrusive surveillance. Wi, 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 pou dir ou, e ou get bann kalite bann dimoun ki form parti de lakomision, lexperyans ki preske dan sa domenn ki nou apel public liberty, domenn ki nou apel right of privacy, domenn ki pou aras bann sitwayin, zot pena okenn konesans, sof ki zot ena alezians avek MSM. E donk, e Bhikharee, li inn gagn dan Chatwa, si ou fer enn triyang pou Chatwa, li inn ariv enn zetwal lao. Ou kone lor pie sapin, ou met enn zetwal lao net. Me li dan Chatwa, li lao net, lao, lao, lao net. Ou konpran? E donk, mo dir sa parski tou sa bann kes ki inn al demann li la, eski finn ena vreman rezilta, eski inn fer? Mo pran Angus Road mem. Zot kapav dir ou ki lanket pe fer, li ankour, li enn lanket konplex, enn dimoun dan Langleter mor. Wi, si ou dir, pa ki mo ena mo lopinion, wi, non, isi, me si ou dir nou aksepte, mo pe antisip seki zot kapav dir. Me mo konpran sa, dimoun dir mwa sa. Me mo dir, si ou pe aksepte, si nou aksepte sa kalite argimantasion la, me zame nou pou ena rezilta Moris. Lanket touzour ankour a Moris. Lanket touzour ankour. Dan tou domenn, eski nou tir, mo dir ou enn lot zafer, nou sot enn kout pou dimoun pa trouv ki, kouma dir, li anti. Eski nou tir leson veritableman di Covid? Eski enn zour le gouvernman inn dir nou, ala kapav ena enn lot demin, nou deza, nou preparasion kouma pou ete, si an ka nou ariv enn deziem vag de enn viris, enn lot viris ki pe afekte. Epidemi. Bliye larzan ki zot pe fani, pa pou ena larzan divan pou kapav fer seki bizin fer. Me eski nou level of preparedness li ladan? Eski nou level of preparedness si arive ena enn bom o nivo airport? Tousala zero. Donk, seki pe arive aktielman, se parey pou dir ou, anket ankour, anket ankour ki ve dir parey kouma silans on devlop. Res trankil zot tou, li sub judice, li deza ankour, nou pe gete si li devan lakour, sub judice, si li pa ankour, pa fer nanye pou fer lanket pa al de lavan. Mo donn ou enn lexanp ankor. Mo retourn lor lafer Kistnen, parski, kouma ou dir, pou mwa, li ankapsil tou seki reprezant de move pou la Repiblik de Moris. Nou ekrir par lintermedier, mo demann lavwe Pazani Rangasamy, o non de bann kamarad Avengers, ekrir le Premie Minis. Nou zwenn bann dimoun, bann inzenier de Huawei, mo pe dir li aster la, pou la premie fwa, e bann la inn dir mwa ki, klerman, bann dimoun ki travay top nivo, zot dir mwa, e la, si pou zwenn bann dimoun la, ti bizin fer koustik sa, ou kone, pou zwenn. Zot dir mwa ki dan kontra la, ki kontra pa'nn donn devan, pa'nn met devan, bann rankont ki pa ofisiel, ki pa ofisiel, non, non. Bann dimoun la dir mwa, non, e la, zot pa dir mwa ki ena ladan la. Zot pa donn mwa dokiman la, la. Zot dir mwa sinp, le Premie Minis avek Huawei ena dan le kontra ki ninport kan ki pe garde an Chine, savedir tou bann informasion ki ena dan cloud, ki pe garde an Chine, tou sa bann informasion ki'nn pase, par exanp, inn pase dan Telfair, inn pase dan Quatre Bornes, par exanp, ou pe dir mwa sa zimaz La Louise la, sa zimaz La Louise, touzour disponib, wi, touzour disponib. E lerla nou ekrir le Premie Minis, nou dir le Premie Minis, be, dimann Huawei, si vreman ou drwat, dimann Huawei, fer rann piblik ki ou pe dimann Huawei sa bann zimaz la. Donk, agreement la, li ant Huawei ek lapolis oubien Huawei ek Mauritius Telecom? Non, li ant Mauritius Telecom, Mauritius e lapolis. Wi, li inpe enn kontra kote a trwa nivo. Me a lafin, selman le Premie, 18 miliar. Wi, e a lafin, le Premie Minis ena sa drwa la pou demann a Huawei si bizin gagn. Oh, le Premie Minis direkteman? Le Premie Minis direkteman antan ki depoziter, kouma dir, pardon, pa depoziter, repository, ki sa ena fer demann a Moris. Oh, savedir Prime Minister's Office kapav. Kapav, le Premie Minis limem, li kapav fer demann. Donk, ou dir mwa, avek enn sinp demann di PMO, wi, enn sinp demann ki fer swivi, bien sir, a Huawei. Zot kapav, zot kapav gagn disclose, nou kapav gagn tou ki'nn pase Telfair dan o, nou kapav, e ou kone kan ou gagn an o, li parey kouma ou telefonn, dimoun kapav dir mwa ki ou pe dir la, Rama, ou zoom li. Me li sifi ki li dir seki ou pe dir la fos, parski li pou vinn dir ou, posibleman, ki lakour la, li konfidansiel ant Non, non, se ki nou pey li, li dir mwa mo konfidansiel. Mo pey enn dimoun pou vey mo lakaz, apre li dir mo'nn fer zimaz ki mo'nn garde la. Pa pou ou sa, pou mwa, ha? Kot sa, me sa, sa bann kouyon ki'nn fer kontra la. Mari kouyon, maha kouyon. Non, nou kone tou kontra ki, ena, li bizin, sirtou a kou de miliar, de santenn de milion. Non, normal, pa bizin gran avoka, nanye pou get kontra la, pou konn sa. Donk, seki mo pe dir, ki le Premie Minis ti bizin fer, Mister Mitton? Le Premie Minis bizin reponn sa, fer so bann dimoun reponn nou mise en demeure, dir seki ou pe dir la pa vre, a okenn moman ena sa dan lakontra. Bizin, si sa ti posib, mo pe dir bien, hein, ki gagn sa bann zimaz la, me pa ou ki ti bizin fer demars, se limem, parski so solda ki mor. Wi, so solda ki mor, se pou sa ki mo dir ou, letan mo get tou sa la, gagn tou sa ransegnman la, e dimann tou sa informasion ki ena la. E zordi, ler ou get lemond kouma pe vini, ki bann informasion ki pe vini, ki ena, e li kler e net ki bann la pa anvi konn laverite. Dan enn dan bann ka la, hein. Enn dan bann ka, nou pa pe koz, telman ena ka, nou pa pe gagn letan koze, nou pa pe gagn letan fer dimoun konpran. E ou'nn trouv dan le problem Palestinn. Ou'nn trouv kouma ena bann dimoun inn tue, kouma Al Jazeera inn gagn bann zimaz la. E se bann zimaz, apre ler ou, kouma sa apel sa, ou santraliz li, oubien ou focus li, ou gagn bann zimaz tre, tre kler. Dan mem soz, e pe tire, ou kone ki longer, ki oter pe pran sa. Donk, savedir la, mo pa pe koz zimaz Safe City Camera la, mo pe koz enn lot tip zimaz ki ena. Sa limaz ki ena ankor, mo retourn lor Kistnen, parski dimoun inn bliye, lepep morisien bliye, lepep morisien, pou fer 4 an sa, wi, sa 4 an. Me li enerv mwa, ou kone, li enerv mwa kan ou trouv bann dimoun pe koz manti ankor, li enerv mwa kan ou trouv, kouma dir, ena enn lot kouvertir, enn lot blansisman ki pe deroule. Li enerv mwa terib parski ena zimaz sa, pena zis ki pena zimaz sa. E mwa, mo'nn zwenn bann dimoun. Mo'nn zwenn bann dimoun e nou ti vinn kot ou mem dan radio alepok, kot ou ex-patron, avek pa dot. Mo temwin se Navin Anoop. Kot nou'nn fer lanket ansam, Navin Anoop du Voice of Hindu, nou'nn fer, me selman antan ki so kapasite, antan ki enn dimoun ki ena enn rezo d'informater, e an so kapasite osi ki li'nn fer seki nou apel, kouma apel sa, bann, li fer bann lanket prive. E li ena enn pas pou sa. Donk, nou'nn fer tou sa la. Nou'nn al kot boukou, boukou dimoun, nou'nn ale. Ou kone konbien laport dimoun nou'nn tape? Donk, pa'nn fer nanye o peti, kouma dir, o azar. La, mo swiv laktialite la. Bon, se pa nou size dizour, me mwa osi, kan mo trouv sa, mo pou res kanmem mezire dan bann propo, me sa etonn mwa boukou mem. Ou gagn linpresion ki se Madam Kistnen ki pre pou vinn koupab la. Wi, non, zot pre pou dir, dan sa kes la, li devan lakour, ti pre pou dir ki mo'nn manipil madam, se pou sa ki ti dir mwa, sipa mo bizin reste dan kes la, li ti pran. E ou kone dan Moris, dan sa bann tip de kes la, nou pena ledrwa poz kestion. Wi, e nou gagn, parski se DPP ki pran, ki angaz pourswit. E nou gagn kritik an piblik par sa dimoun la ki dir, be, nou pa pe poz okenn kestion ankour. Kouma dir, nou pe res trankil. E kan nou pena drwa. Rav Gulbul inn dir sa, wi. Wi. Me donk, savedir, pa kapav mislead dimoun koumsa. Wi. Li dir pa trouv zot, alor ki se DPP ki pe... Donk, tou sa la, kifer mo pe dir, kifer nou'nn ariv lor la, Mervyn? Se parski mo pe dir ki Financial Crime Commission, pou ena kiksoz ki pou fer, e ki personn pa pou kone. Me kouma enn lalwa koumsa pase par sinp mazorite? Be, li'nn pase par sinp mazorite, la mo, ou kone, sa intrusive surveillance la mem, paret antikonstitisionel. E bann lopozision pa'nn fer ase fer travay. Zot inn fer enn travay ki mo pe dir. Non, me selman ki zot pou kapav fer, non, be travay se tou lalwa, sinp mazorite pou pase, be normal, si ou pena soutien piblik, si ou pa mobiliz lopinion piblik, si ou pa mobiliz sindika, ou pa mobiliz ONG, ou pa mobiliz bann zenn pou mobilize, pou konpran, eski ou trouv zot repran lalwa la? Eski ou panse preparasion lalwa dorenavan, mo pa kone, ninport ki gouvernman ki pe vini, parski nou pa kone, nou kapav pe gagn enn gouvernman pa demokrat, me otokrat ki pe vinn o pouvwar, me ki met preparasion bann nouvo lalwa dan lame enn gouvernman ki ena so bann dimoun, li kontrol partou. Eski ou pa panse ki bizin ena, mo pa kone, enn komite konstitisionel, ki vet sa bann lalwa la, at least avan ki li al o nivo parlman, dir li non, be get sa, sa pa bon dan sa lalwa la, sa pa bon dan sa lalwa la, to bizin tire, sinon li pa pou pas par prosenn etap. Mwa, mo'nn dir, nou'nn dir osi o nivo Linion Moris, enn zafer ki inportan, se ki redonn enn rol, ou remarke kan mo ti Attorney General, tou lalwa pas par Law Reform Commission. Wi, exak. Antoine Domingue ti laba. E ou ti kapav fer reprezantasion. Li fer reprezantasion. Me bizin al pli lwin ankor. Pa sifi, mo pa satisfe avek sa la osi. Bizin pena okenn lalwa avek enn certificate of urgency, amwin nou in a state of war. E lerla, nou sirkil li par piblik. Premierman, mo krwar, mwa, ki seki Angle ti pe fer avan ti extrememan bon, e depi Thatcher, inn diminie. Inn preske fini mem. Bizin ena green paper. Green paper, li donn nou enn eskis seki ou pe anvi fer. Bizin enn white paper. Apre konsiltasion, apre ou bizin sirkil lalwa an piblik. Bann dimoun fer prezantasion. Lerla, le minis inn fini fer konsertasion avek tou bann dimoun ki respekte le fib de la Konstitision, nou bann prinsip konstitisionel, lerla ki ou amenn lalwa la dan kabine e apre lalwa la vinn devan parlman. Donk, ou'nn fini fer enn travay an amon. Deziem soz ki pli inportan, seki nou bizin ena, seki nou enn kour konstitisionel. E dayer, nou kamarad Douki, ki an Frans, ki enn profeser, Parvez, e pou prezant enn papie kan li retourn a Moris avan le 1er me, ki nou pe rod dir par sa, e nou pe dimann bann parti politik, inn ler pou introdwir sa, seki nou apel sa kour konstitisionel la. E sa kour konstitisionel la, seki li pou permet sa bann parti, sa seksion dan lalwa, on va dir tou seksion, li kapav dir sa seksion dan sa lalwa la, sa seksion la, li antikonstitisionel, e li pa neseserman ki ou bizin al rant enn kes. Setadir, de facto, lakour konstitisionel, kan ena signatir de X nomb de personn, ou lezot mwayin ki nou va trouve, lespri pa bloke. E lerla, li fini deside avan. E non pa ki ou gagn lalwa ki apre, kan li fini rant an viger, kan li fini bles dimoun, kan li fini fer so dezord, lerla pou al konteste li, lerla nou pou monte. Li pa posib. E donk, enn lot zafer ankor. Me omwin le FCC, DPP pe asim plennman so responsabilite. Non, sa, mo tir sapo, e dayer LOCUS, nou ti pou lager LOCUS lor la. Alor ki li kler zordi ki DPP osi paret inn vinn enn sib di rezim aktiel, me li paret pe fight back kanmem. Wi, kan ou trouv enn ansien DPP pe dir ou bizin reziste, so tit di liv, Reziste. Reziste, wi. E aster la, kan ou trouv ki laktiel DPP pou sou presion e zot inn rod eklat li par bann kes, zot pe rod dekredibiliz le biro di DPP, e zot kapav menas a ninport ki moman, zot aret enn dimoun di biro di DPP ki, dapre mwa, ti bizin pas par Master Registrar, me sertin zot interpretasion, zot dir pa neseser. Wi, zot dir pa neseser, pa neseser, zis li aplik zis pou mazistra. Manier zot kritik mazistra an piblik e lezot, ou pou trouve ki nou pou al dan enn sitiasion tre difisil. Me DPP isi, ti kapav dir, be, tou sa bann kes la, kot inn arive, constituency clerk, Non, be, Saint-Louis, mwa, mo'nn amenn let. Stag party, be la, li pa vinn responsabilite lapolis, ICAC, tou sa la, pou ki zot anvway kes DPP. Eski, ant gime, zot si, zot pa pe fer seki zot pe repros o biro di DPP dan lafer fixed penalty? Li kler, li kler e net, li kler e net ki zot pe fer li. Me selman le DPP, ou kone ki ena bann dosie, bann avoka, dizon ki ena enn group davoka ki bien rode, mo pe dir, o nivo lalwa, pou lager pou laliberte, pou lager pou ladefans, zot dimann toultan unused materials. Setadir, unused materials, se bann materio ki pa servi pou lapourswit, me ki kapav of use pou ladefans. Ena, azordi, ena boukou CCTV prive. Donk, zordi, ler nou poz sa bann kestion la, ler nou dimann sa, nou kamarad ki paret pou lapourswit, dir mwa, "Me Rama, pena li." Mo dir, "To bizin ena li." Mwa, non, get mo file, pena li. Li donn mwa so file. Pena. Pena, parski li pe donn mwa de tou so bonn fwa la. Donk, li gagn bann dosie ki inkonple. Me lapolis pa avoy enn dosie konple. Dan tou dosie, mo dir ou. Par expre sa, par amateurism, mank de konpetans, ena, me non, mwa, lapolis, ena dimoun dan lapolis ki extrememan performan. Non, nou okouran sa. Wi, me selman, sistem la inn vini zordi ki pe resevwar lord, zot tou pe resevwar lord. Ou imazinn ou, si ou, konbien dimoun kapav tenir, li res sinp polisie, li pe fer anket, ou sa sinp serzan, pandan 30 an, li pe res serzan. E ki alor ki ena dimoun pe sot lor li, ki pli li bon, pli li konpetan, mwin li gagn promosion. Mwin li gagn promosion, li pa pou gagn promosion, li pou met li dan enn kwin, e pou fer, bann la pou pas lor so latet, e li pou al montre zot kouma travay. Kone konbien ofisie, sak fwa mo donn non, enn non ofisie, lerla dimoun al tase. Me mo nom enn dimoun ki bizin refer lapel. Ou bizin refer lapel, par exanp, enn dimoun kouma Monvoisin. Wi, wi, wi. Ou bizin refer lapel ek enn dimoun ki apel Ben Ramasawmy o nivo ladrog. Se enn limier sa, Ben Ramasawmy. Li dan lesid, li. Enn dimoun dan lesid, e sa dimoun la, ou kone kan ti ena case Banker alepok, mo fek retourne, ler mo al pran lanket avek Banker, se Ben Ramasawmy, ler mo trouv li kouma azir, alor, pou chek alibi, kouma azir pou fer konfrontasion, idantifikasion, kouma pou pran lanket ek enn dimoun, se li ki'nn fer mwa konpran e aprann le Dangerous Drugs Act e Criminal Procedure. Ou ti pe koz sekirite routier taler la. Wi. Enn dimoun kouma Barlen Moonsamy, e ki dan le prive, tou dimoun koz li kom kelkin de konpetan, tre konpetan an matier de sekirite routier, li ena so bann degre, li fer formasion, li tou zafer. me linn res serzan toutlong so lavi. Wi. Apre 32 an servis, linn prefer ale par limem. Non, me tou sa, nou ena dimoun dan Moris, dan tou domenn nou ena dimoun. Ou kone kan nou gagn, nou ena bann kamarad kot nou, mo pe koz an partikilie enn group dimoun ki an kontak permanan avek nou diaspora. Wi. Mwa, mo pa tro an kontak permanan, nou ena enn lekip, dayer, kouma Annie, kouma ki ansarz sa lekip partou pou fer lakoordinasion, Dave Sanassi fer li. Sa kantite konpetans Morisien, Morisienn ena la. Wi. Ou pa pou krwar. Mo pe marse lor semin, enn zenn Sino-Morisien. Mo dir li, li bien, Sino-Morisien, aret mwa, li avek so, li prezantman so fianse. Li dir mwa, koz ar mwa, felisit mwa pou travay li fer. Wi. Li enn exper, enn exper, li dan sa lekip ki pe get lamer, tou bann ki kapav fer an fonksion lamer, e li nimero 2 o Kanada. Wi. Morisien. Ok, ok, wi. E so madam si dan sa domenn la, se enn ansien lorea ki inn al o Kanada. E li dir ki si fer lapel avek li, pa larzan, li pou retourne pou fer travay pou Moris. Savedir, dan tou domenn, nou ena dimoun ki anvi travay. Ti enn lot Morisien. Mo madam avek mwa, nou ti zwenn li gras o mer de Saint-André, Jean-Paul Virapoullé, ki li mix, marye, se enn dimoun ki marye enn Morisienn, ki li, limem ki alabaz, ki bes le nomb daksidan a Lil de la Réunion, ki ti ena mem to daksidan ki nou, par tet dabitan. Wi, wi. Sa dimoun la pre pou Non, me wi, ena boukou dimoun ki konpetan, ki kapav rann servis, me akoz leta de soz aktiel, akoz mank de transparans, pena meritokrasi. Moris, par exanp, enn de bann pli gran mismatch ki ena, se enn bookmaker ki organiz lekours. Hein? Non, sa se fer nou fer komik. Wi. Fer nou perdi tou. Ou kone, ler nou vinn lor enn lot tem. Nou vinn lor enn lot tem, nou res lor size ki nou pe koze. Donk, FCC, mo pou terminn laparti FCC pou demann ou, donk, pena bann safeguard as such, me selman, pou tout personn ki se respekte, enn demokrasi ki se respekte, nou enn repiblik, e nou dir koumsa ki garan de la Konstitision a Moris, se le prezidan de la Repiblik. Be kan enn lalwa koumsa ki persi kom etan libertisid, ki viol nou Konstitision dan sertenn de so bann kloz, be ki rol de sa garan de la Konstitision la? Le prezidan de la Repiblik, apar nou kapav dir bien tirinn, pou pa rant dan enn gran argiman, zot tou inn toutou di Premie Minis. E dayer, nou al fer manifestasion, nou avoy let. Nou pe koz le some de Leta, le nimero 1 de Leta. Li, Premie Minis propoze, li ki donn so asent. Definitivman, me pena bann dimoun ki ena zot lame drwat, ena konn lame gos, e kom la, li met li deor, eski pou fer li imazine, li pou gagn pansion full, li pou gagn sofer full, so madam, si ariv li kiksoz, pou regagn pansion full, li pou gagn de sekreter pou lavi, kan li parti, li pou touzour dan... Ebe, par exanp, le prezidan de la Repiblik, mem si li enn partizan di gouvernman an plas, so post asire li. Tre asire. Se pa Premie Minis ki pou vinn dir, mo pe renouvel to kontra kouma Bikari. Non, non, so pansion tou asire. Me kifer li pa azir kouma sa garan de la Konstitision la? Non, me seki mo pe redir ou, me si ou gagn enn toutou, be li pa pou sanze. Si ou enn, be nom enn toutou mem sa. Sorry, mo pe dir li, bann mo la kifer mo pe dir bann mo for, mo pe dir bann mo for pou Morisien reflesi, pa krwar nou inn al fer manifestasion. Ou kone nou tousel inn al fer manifestasion devan laport di prezidan. Nou inn kriye, nou inn koze, nou inn avoy li let, nou inn avoy li petision, donk o nivo financial crime mem. Me nou kone pena, pa pou ena nanye. Aster mo poz enn lot kestion, parski nou pou get lavenir. Ki parti politik inn vinn dir ou sa seksion intrusive la nou pou tir li? Donn garanti Morisien, Morisienn, nou rantre, premie zour parlman mem, nou delete li. Delete sa. Wi. Apre nou gete. Wi. Pa les li reste. Ou fer ou lanket, nou delete. Kot rant dan ou lintimite, espionn ou la. Nou delete li. Pena, sa, kan delete, ou kone, delete pa bizin al ekrir enn gran lalwa, sa. Wi. Pa bizin, kouma dir, al get enn gran, gran. Zot pou dir ou. Dan ou premie bidze, ou... Dan premie bidze, non, avan bidze vini, kouma bidze vini, premie zour, ou fer ou diskour, seki nou apel diskour di tronn, me diskour di prezidan, dan ou premie lalwa, ou amenn sa. Wi, e kapav amenn enn seri koumsa. Enn seri kapav amenn, nou kapav amenn lor seki ou kone koz disturbance, pou sosio rezo, kouma lezot. Wi. Enn seri nou kapav amene koumsa, dan premie zour, ou fer pei oxizenize. Ou fer pei gagn sa ler fre la. Savedir tou bann lalwa libertisid ki'nn pase, dimwin bann kloz libertisid ki ena dan bann lalwa la, Donk, kapav tir li, kapav tir li tre, tre rapidman. Tre, tre rapidman, me selman eski nou pe gagn bann dimoun ki pe vini, pe dir nou pe tir li? Me si enn dimoun li inbi de, li ranpli de vanzans, demin li pou ena vanzans, ou sa demin li dir, "Mo, si mo kapav servi sa kont bann la, ouswa kont bann opponent," parski ou pou ariv enn nivo dan Moris, kot ninport kisannla ki gagne, pa pou depas 30 poursan. Dan manier le soz. Nou pa pou ena enn manier ba kot enn pou gagn 54 poursan. Amwin nou pa kone ki dinamik enn kout eklate, me pa pou ena. E donk sa dimoun la, li pou reflesi, ena 30 poursan. Dan kad enn vot sanksion, li kapav eklate. E si ena pou netway Moris, ou pou vinn inpopiler. Ou pou vinn inpopiler parski si ou anvi met disiplinn, e par exanp, disiplinn routier, mem si le code de la route nou anvi aplik li pou diminie le nomb de personn ki pe mor lor domestic violence. Si sa an aplikan, aplikan bann zafer, code de la route, code de la route, e pa rant dan bann zafer, pa rantre, personn pa rantre, kler, servi. Permi a pwin, ti enn tre bon, permi a pwin, mo ti atorn, tre bonn mezir, mo kontan parski mo ti Attorney General. Enn lot lalwa mo ti aporte, me ki pa ti konstitisionel, li vre, me selman la, si mo ti pe persiste, se zafer sezi loto kan enn dimoun inn bwar. Sezi zot loto. Zot sezi zot loto. Parski ti ariv enn moman ki ou bizin servi bann mwayin inpe dir pou refer Moris, parski enn lavi inportan. Enn lavi inportan. La, nou pe touy dimoun. Ou konpran, nou pe touy dimoun. Mo dir, inpe lwin, mo dakor erer la. Me selman, mo pe rod dir ou kifer fer tousala. Defwa, bizin pran bann mezir drastik pou protez lavi. Wi, ou bizin pa get popularite. E se pou sa ki demanda si inportan. Kan ena demanda, ou pa vinn rod dir, "Sa mo pou reste, apre mwa, mo pou reste ankor, ankor 20 an, mo pou reste." Lerla ou fer travay pou kit enn legacy, pou kit enn eritaz. Dimoun kone, ou'nn reysi bes le nomb de mor lor nou larout. Ou'nn reysi bes le nomb de personn o nivo dan trafik de ladrog, ki dimoun pe droge, ki pa bizin al donn zanfan metadone a laz de 15 an. Nou terminn avek le konfli ki ena ant DPP ek CP, de kreatir konstitisionel. La, mo trouv CP ki pe pourswiv DPP, donk an Kour Siprem, me parey kouma ti ena Komision de pouvwar an gras ek DPP, donk inn ena enn zizman, dir sakenn ena so bann drwa konstitisionel, lakour li pa rant ladan, parski se de kreatir de la Konstitision. Be la, isi nou pe gagn zafer avek de kreatir de la Konstitision la. Donk, pou bizin pas mem tes, non? Non. Me selman sa kot li koumanse, si nou kapav koz li koumsa, ou pou rapel ki garson komiser de polis ti grasie par Komision de pouvwar an gras. E ou pou rapel osi ki momem ki ti vinn rann piblik ki li'nn grasie. E Dipson, samem ki fer, kan zot tou inn dormi, zot tou ti ena informasion la, parski zot ti pas diber, nou ti vinn delavan. Linion Moris. Lerla, DPP ti fer enn revizion zidisier de sa desizion la, lerla finn gagn sa zizman ki mo pe dir ou la. Me donk, eski ou panse ki sa konfli DPP CP la, li kapav remont a sa, oubien li remont pli avan avek tantativ de rezim an plas, kree enn prosecution commission pou met li lor latet DPP? Wi, li vinn depi sa lepok la, depi bien avan mem. Enn volonte pou kontrol le biro di DPP, enn volonte pou tir bann sertin pouvwar de, nou apel li pouvwar, si ou le, dan pa bon, monopol di DPP pou desid bann desizion selon la seksion 72. Donk, me pa kapav aksepte dan Moris, si enn kikenn li ena a ker lepei, aksepte ki de institision konstitisionel pe lager. E mo explik ou, mo'nn rann sa, mo krwar piblik ena 10 zour, mo'nn dir seki mo'nn sey fer. Ou kone, mo ti sey, mo'nn koz avek madmwazel Balgobin, ki ti prezidant, ki ti chairperson di Bar Association. Mo'nn koz ar li, mo'nn dir li koumsa, ki nou pe koze par intermedier avek le komiser de polis, koz avek DPP, ki le Bar Association, le Bar Council, fer enn intermedier pou regle sa problem la. Kit a met, toulede kapav ena ego. Me la se Met Ramben ki prezidan, non? Toulede kapav ena ego, ti ankor boner la, hein, pa ti ankor ki nou kapav apel leskalad la. Mo dir ki nou fer li, e ki met sir pie avek lapwi de l'Attorney General, ki osi manm, kouma ou kone, Bar Council, fer enn konsey pou gete kouma pou reget sa. Setadir, bann konstitisionalis reget li pou regle enn problem konstitisionel. E non pa pou kontign amenn sa kot pe ale, e kan amenn sa kot pe ale, se Larepiblik limem ki perdi tou so bann institision, e kan Larepiblik perdi so bann institision, pou remont sa bann institision la, pou rekredibiliz sa bann institision la, pou refer nou gagn sa loner e dimoun ena konfians dan li, li pou pran enormeman de tan. enormeman de tan li pou pran. E donk, zordi zour, enn dimoun pou dir nou koumsa, be ledpp pe met case kont mwa, be ledpp mem ena case kont li, kifer kot zot pena fouye? Ler dimoun dir lapolis pe vinn fouye kot li, lapolis ki fouye dan tou case sa bann gran dimoun la, zot tou sape, zot tou gagn kosion. Mwa, mo zanfan ki linn fer, linn kokin de trwa zafer, li ankor pe res dan prizon. Li ena inpe gandia, linn fime, li ankor pe res dan prizon. Donk, zordi, kan ou trouv dimoun koze, dimoun egri kont bann institision. Donk, tou institision ek sa gouvernman la inn reysi fer tou, pe fer dousman, dousman, tout lezinstitision, antrenan lezidisier ladan, li ris lezidisier si. Donk, pou ou, pena okenn dout ki gouvernman, ou, mo pa dir gouvernman, parski gouvernman, toultan li la, me sa rezim an plas la, li pe servi enn institision kont biro DPP, parski li pena okenn mainmiz. Kot li pena mainmiz, li pa dakor. E se laba pou li ki ena mafia dan institision. Wi, me lerla, li dir ou sa, li ena mafia. E nou ale, mo dir ou enn lot zafer. Li bon ki mo dir dimoun, dimoun pa kone. Parski mo pa'nn koz lor la. Premie zour mo rant kom Attorney General, ki mo trouve lor mo telefonn? Mo trouv lor telefonn, gro telefonn, mo trouv Solicitor General, DPP. Mo dir, kouma kapav, kouma dir, enn laliny direk, Attorney General ki se l'advisor du gouvernement e an mem tan politik, e li ena enn lien direk avek DPP. E se apartir de la ki lide fer ki pou tir le DPP konpletman de l'Attorney General, li gagn so liberte e li osi gagn so bidze pou li. Me apre, ki zot fer? Ou bizin konn sa osi. Ki zot fer zot? Sa gouvernman, sa rezim la, inn remet le DPP sou l'Attorney General. E dimoun inn bliye ankor. Wi, me donk, Boulay rakont sa dan so liv. Li rakont li, me Non, kan ou lir liv la, kan ou gete tou seki zot inn fer. Wi. Donk, sa, li pa o azar, sa. Sa, se ena dimoun inn asize, ena enn plan, e zot ena lezot plan ankor ki nou kapav koze dan diferan domenn, ki ou pa pou krwar, zot pou kontign ek sa bann kalite plan la, e sa deziem faz la pou pli grav si nou les zot gagne. Se pou sa ki pe sem sa otan larzan, pe rod aste dimoun, aste levie, aste tou dimoun ki ava aste. Dan set afer, le DPP reprezante par Met Bakori, e Met Bakori, non? Wi, wi, dan set afer, Sanjay Bakori, Senior Counsel. E CP inn swazir pou angaz enn avoka etranze. Antan ki Attorney General, ex-Attorney General, ou pwindvi lor la, se pa enn tipe enn dezave pou le parke limem? Wi. Letan mo ti Attorney General, ti enn volonte ou trouve ki le nonb de case ti pe koumans reprezante par bann Morisien ki ti pe al. E zot ti pe fer bien, tre bien, gagn felisitasion, gagn lot, nou gagn kantite Morisien ki gagn felisitasion, e ki kan ou fini depoze mem, bann lor lot felisit ou. Donk, pena okenn problem, pena okenn mismatch lor sa laspe la. Sa, zordi, seki pe amenn Angle pou fer la, pe rekoloniz nou latet. Enn diferans ant enn Privy Council ki pe deside pou donn enn rezon presi de par listwar Moris, me la, seki pe fer, premierman, pe pran Angle, pe amene, kan kapav, Morisien kapav fer. Wi, wi. Deziem soz ki li fer osi, se depans. Wi. Zordi, nou pe depanse. Pa pe pey dipin, dibin, wi. E DPP, mo dimann mwa anba ki item, pa DPP, pardon, le komiser de polis, anba ki item so bidze, li pran avoka etranze. Li pena enn, tandis le biro de l'Attorney General ena enn bidze. Ou ena Privy Council, ou trouv li, bann la poz kestion, kisannla to'nn pran, ki avoue to'nn pran, ki avoka to'nn pran, e to reponn kestion. Me fason sa pe ale, li riske terminn Privy Council, sa. Li riske terminn Privy Council, e si sa gouvernman la vini, si par maler de maler e de maler, si dan lamor, mo, kouma dir, kapav dir, mo konsians arive, kouma dir, mo pe pas enn kosmar terib, arive bann la inn vini, me zot pou revinn, kouma, direkteman avek bann lalwa pou kontrol biro DPP. Zot pou kas biro DPP an biro rezional, zot pou vinn, wi, zot pou met bann lezot dimoun, e sak plas, e apre nou pou vinn komik. E apre, lakour osi, ou kone, pou ena enn pake case pou strict liability ki zot pou fer. Wi. Donk, kifer mo pe dir sa? Se parski zot ena enn, lepase fer mwa pans al dan sa direksion la. Wi. Lepase, pans, taler la ou ti pe koz le fame ki pe arive PTT, se pa kouma li apele la. Wi. Ete la, ki inn touy lekours Moris. Touy lekours, Mervyn, touy lekours Moris. Zordi, sagrin ler mo pas kot Champ de Mars, mo get Champ de Mars, seki pe arive. Mo sagrin ki trouv, mo trouv mo pei, setadir mo kontan mo pei, ki zot ti dir ou enn nasion zougader pou arete pou nom personn. E mo kontan ki bann dimoun Triolet inn leve, felisitasion Triolet, se gras a bann dimoun ki pran konsians ki bizin arete non a kazino. Non a kazino, e inn bizin ki le. Alor ki ti deza ena. Wi, e bizin fer zot tou koumsa. Se lagourmandiz, sa. Wi. Me selman ena mo gourmandiz. Ou toufe. Sa bann la paret koumadir zot pa touf ditou. Ou konpran la, seki lepep kapav fer zot toufe, seki nou pe dir lepep pa kapav fer bann kiksoz. Triolet inn montre nou ki lepep kapav fer kiksoz. Wi. Ti ena li dan sant de Flacq, finn ena li. Wi. E dayer, ou kone loto de Ramdin, AK-47. Ramdin, se Ashraf Ramdin, prezidan, wi, kan li wi, lor la. Wi. Bann la met dife dan so loto. Alaswit, kan li, ah bon? Wi, mo ena fim, mo ena tou sa. Met dife a 1 er dimatin, apre ki linn lev kont kazino pou pa ouver. Nou gete ankor lot zizman. Pa gard ler mo dir sa, ou dir sa, ki ou pe dir, Rama Valayden. Koulou, dan Champ de Mars. Kot lanket? Enn semenn avan Meden, ti aret bann dimoun. Kot lanket? Zero, nou ale mem koumsa. Anfin, mo dimann mwa, eski ena kamarad dir mwa, to kone ki to bizin fer, koz tou ansam la, napa bon Rama, al get bann kamarad, to fer 2 minit TikTok lor sakenn. Zordi, lor zis sa ti bout la, met li an form konsi, 2 minit, 2 minit lor tou bann issue. Omwin dimoun pou bizin konsian tou sa bann kiksoz ki nou pe koze. Non, me dimoun osi bizin fer enn ti zefor pou zot esey konpran ki pe arive. Wi, me esey konpran. Pa pou kapav kanmem, wi, kouma ou dir, feed, wi, spoon feeding, sa kantite la. Me, wi, imazinn ou, Morisien nepli ena enn kiksoz pou li ale, nou ale an group. Non, nou lekours inn detrir, hein. Lekours inn detrir, football inn detrir, volleyball la, get enn match, pena plis ki 100 dimoun, 150 dimoun. Mwa, mo'nn get klib de Port-Louis kont Racing. Klib de Port-Louis, kot ti ena bann frer Poonoosamy e ot pe zwe, ki ti ansien Trotters. Dan, vinn zwe Rivalan. Wi. Zwe devan plis ki 5000 dimoun. Wi. Pena plas debout. Enn football, e nou volleyball ti o nivo. Bajan e ot, mo pa, ena mo rate, sorry, ti o nivo. Yer mem, Taslima pe dir mwa sa, mo pe dir li, mwa, mo'nn al football kan Moris pe kalifie pou Koup Dafrik sou Mohamed Elahi, wi, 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 kont Tanzani, 1976, nou kalifie. Malerezman, e nou, preliminèr, wi, nou pa pe pase. Nou pe gagn bate 4-1 kont, nou gagn bate premie match, Daniel Herbert met gol, 4-1 kont Zair. Wi. Parski lanterman Serge Moody, kan nou zwenn bann kamarad, nou koz boukou sa bann eleman la. Wi. Parski dimoun pa kone ki mo kontan football, sa kantite la, parski mo ti enn dirizan Roche Bois Boy Scouts. Donk, e nou zwe. Donk, tousala, partou la, mo get tousala. Be li fer enn tristes. Pourtan, Moris, se enn lepep ki kontan football. Kontan football, kontan spor. Morisien kontan football, kontan lekours, kontan lespor. Le Morisien, Zwe Olinpik, Morisien konn tou. Wi. Ou dir bann mo zenerasion. Zot ankor imazinn Laroumenn Nadia Comaneci, Comaneci pou sertin, ki, a laz de tre, tre zenn, gagn seri de meday dor pou Zwe Olinpik an zimnastik. Donk, pou dir ou ki Morisien konn football plis kan mo get bann Neville e ot pe fer komanter lor Manchester. Listwar la, zot pa tro kone. Zot fer komanter terib. Wi. Me listwar la, mo ti pe dir tou dimoun, Liverpool pa'nn bat Manchester dan FA Cup pandan konbien, pandan enn siek. Wi. Apre, la, dimoun tann sa lor lezot radio ki zot krwar seki pou ena. Wi. Donk, tousala inn mor, inn mor tousala. Ou imazinn ou teat de Rose-Hill, teat de Port-Louis, de teat ki nou ti ena. Delese, delese konplet, pena okenn pies de teat. Wi. Ou imazinn ou la, mo pe koz enn lot kamarad, enn lot kamarad e kouzin, se pa parski li kouzin, me se parski li pe fer enn travay o nivo teat, de zour de sela, ti Zourne Internasional di Teat, Gaston Valayden. Gaston Valayden, wi. E zot bann dimoun la pa pe kapav fer, ena Comico, mo fer enn manier al gete regilierman, e mwa enn dimoun ki dimann dimoun al get Comico, pena, nou sinema mintnan. Wi. Se selman bann dimoun ki dan sa 20% le ris la ki al sinema. Sa dimoun ki, ou al gete ki klas dimoun pe al sinema, se le peti pep pe al sinema, lontan ti ena sinema Royal. Trwa fim pou 75 sou. Wi. Royal. Me ou gagn laklas travayer ti pe al sinema. Wi. Zordi, laklas travayer pa kapav amenn so lafami sinema. Wi, enn tiket 250 roupi, 300 roupi, wi. Si ou get, par exanp, opera. Wi. Me Morisien pa konn nanye. Pe Morisien, mo pa zour, pe Morisien, nou police band, mo kapav ale mem koumsa, li fer mwa vreman sagrin, kot nou pe arive, e si nou pa, nou tou, pa met latet ansam, si nou tou napa anvi sanze, nou pou res avek boukou de regre, seki inn ariv ou mem. Donk, si ena pou koze, petet mo pou zenn ou, si mo koze lor sa ki inn arive. Non, pa pou zenn mwa, me... Me non, li amerdan. Petet pou mem. Non, mwa, non, mwa, seki, ou kone, anfin, bann dimoun kone ki... Non, mwa, non, li pa zenn mwa, me lemision la pa lor mwa. Wi, me mo kapav dir ou, mwa, mo pou lager pou mo bann drwa e ke mo kontan. Mo kont linzistis. Me parey kouma mo dir kamarad, nou kamarad, kouma sa apel, dan Radio Plus ki inn gagn problem, li osi, mo tre sagrin, se bann kamarad ki inn swiv lafer Kistnen bout an bout ansam, me selman an term radio, se, mo dir an term emision ki finn ena, ki inn fer mwa rant dan kes la, Se mo rapel bien, ti ena premie emision, e ti ena Delou ti ansam, ti ena Djokou, zot telefonn mwa, zot dir mwa sa, lerla mo dir zot ki mo pou rant dan kes la, e mo ti gagn pa presion, me ankourazman de Taslima ki bizin rant dan kes la, e apre, mo kamarad Brother, setadir Sandy Teeluckdharry, apel mwa kouma madam Kistnen vinn kot li. Tousala, ou kone konbien informasion ankor nou ena lor plizier kiksoz pe deroule. Wi, me nou pou fer ankor dot emision, sertennman, Rama Valayden. Li posib isi mem kot ou, oubien dan nou studio, kot nou fer bann emision. Non, bienveni isi, bienveni a ninport ki moman, me c'est un plaisir de vous avoir eu pour cet entretien aujourd'hui. Me enn dernie zafer, mo pou poz ou kestion lor la, parski noumem, nou pa dakor ki bann dimoun azir dan enn fason sovaz. Nou pa pou kanmem met enn filter lor bann mo ki nou pou servi. Parski, get sa, tou dimoun ena drwa pratik lapolitik a Moris. Zot gagn drwa fer kanpagn, zot gagn drwa al zwenn dimoun partou, tousala. Me kouma nou kone, ou dan Linion Moris aster, ek zot ti al fer kanpagn an vi de prosenn eleksion a Rivière du Rempart. Me enn dimoun akonpagne de kelke personn inn vinn laba pou intimid zot, fer dezord kelkepar, anpes zot koz avek bann dimoun dan bazar Rivière du Rempart, koumadir avek so triko oranz, koumadir limem propriyeter Rivière du Rempart la. Me enn zafer koumsa, li inkrwayab, zot inn met plint, non? Parski mwa, mo rapel ki dan ka Babli Vacoas, toutswit, parey, ti ena bann dimoun ki ti vini, ti exprim zot mekontantman. Pa ti vinn dir ki zot pena drwa vinn la, ti exprim zot mekontantman, ti dir ki zot pa pe travay ase pou nou landrwa, ti dir Manhattan, be ki'nn arive, bann zafer koumsa. Me ti met plint, landime mem, lapolis, CID, ti al aret sa bann dimoun ki ti exprim zot mekontantman la. La, klerman, inn intimid zot, inn mal koz ar zot, inn preske menas zot a Rivière du Rempart, be kouma dan enn pei ki se di enn demokrasi kapav permet bann zafer koumsa? Ek la, nou poz nou lakestion, be kifer sa bann dimoun la pa inkiete par lapolis zot? Wi. Mo pou dir ou ki li bon nou get enn tipe an aryer ankor. E nou ti ena le problem ki nou ti ena dan kad Local Government Act e laminisipalite de Port-Louis, kot ankor enn fwa nou ti et menase. E ankor enn fwa, menase de mor, hein, pou touye devan lapolis. Ah bon? Pou touy mwa. Lerla, nou ena nou kamarad Barbier. Sa vedir kan ou ti al manifeste, kan Pravind Jugnauth ti laba. Wi. Lerla ti ena Barbier ti vini, ti ena kamarad Raouf ti la mem, ti ena kamarad José Moir. Ankor enn fwa, lapolis pa'nn fer nanye. Deziem, ti ena enn manifestasion, pa enn manifestasion, enn rankont ki ti ena lor Palestinn apre le 7 oktob, ki ti ena dan Port-Louis, a Goumani. Ti ena enn lekip ankor ti rod preske fer enn zafer, ti kapav fini tre vilin. Mwa, mo ti koz pe apel mwa deor pou dir mwa ede pou le dimoun, ler mo sorti deor, ofet, ti enn form de kidnapping. Wi. E si dimoun pa ti rant ladan, e pa ti pran lot tournir, kamarad Raouf, swa pa ti ladan, zot, mo ti kapav fini, li ti kapav fini mal. Nou pa dir nanye plis ki sa. Deziem, be dimoun la, ena dimoun ladan, inn dir mwa eskiz, et cetera. Nou oubliye sa. Fini. Trwaziem, dan nimero 7. Dan nimero 7, nou'nn ale, e ler nou'nn al laba, mo'nn trouv bann dimoun la, mwa. Mo'nn vinn inpe avan Raouf, mwa. Wi. Ler mo'nn trouv bann dimoun la, mo'nn al donn zot lame tou. Wi. E ena ki ti pe kriye, rod kriye Pravind, zot dir mwa, namaste, bye. E mwa, mo dir zot, e mo'nn dir zot, gete, zot kapav fer kanpagn. Pa'nn filme. Pa'nn filme. Mo'nn dir zot, zot kapav, bann dimoun la kone, tou dimoun kone, inn trouve ki mo'nn fer. Wi. Mo'nn dir zot, zot kapav manifeste, me nou bizin pena laenn ant bann kamarad lor sime. Laenn ki mo'nn servi. Wi. Pena laenn, mo pena okenn laenn pou zot. Si zot dime bizin dimann, travay, nou fer nou travay, si zot dimann mo servis dime pou ed zot, mo pre pou ede, parski mwa, nou fer lesoz diferan. Nou pe selman fer trak isi. Nou pa dimann zot permision, mo'nn inform zot ki nou pe fer pou pena okenn problem. Me kan zot trouv Raouf, se ki le danze ladan, non selman zot rod menase, me zot rod kominaliz enn zafer ki Linion Moris pa ladan. Zot pran li, koumadir, li enn mizilman sorti Plaine Verte ki li vinn fer. Wi. Sa, mo pa pou aksepte zame ki enn dimoun, koz li sorti enn rezion, li tou Morisien, Morisienn. Wi. Napa kominaliz bann issue, parski mo kone. Mo dir ou de zafer ki finn ena. Bann dimoun inn rakont ou proze, mo pa mem kone finn ena problem la, mo dan fon bazar, mwa. Wi. E ena fwa pa trouv mwa lor so la ditou, lor zimaz la. Wi. Mo la mem, ofet. Wi, wi. Me mo dan fon bazar. Wi. E mo pa mem kone, se dernie ler ki mo'nn kone ki finn ena sa problem la. Wi. Le bann bazarye, zot inn fer nou plizier konplint. Mo sezi Libération pou mo fer enn konplint tre vit. Wi. Bann dimoun inn dir nou ki divan bate. District Council ki divan bate, tou sa madam ki travay la pe et viktimize par divan ki vini, ki zot bizin met goni, zot bizin bare. Nou pe dimann la District Council de okip sa. Olie pou okip bann palab ki bann dimoun pa vini, sa bann dimoun la ti kapav fer sa, zot dan pouvwar, et cetera, pa pe fer. Deziem, sime Sandfield. Zanfan al lekol, dimoun bor direk lor trotwar. Met sa, ou kone ditou, kouma dir, inn extra for zordi. Dan sirkonskripsion, sete wi, me non, problem la, mo krwar pena problem ditou. Non, problem Bahout. Bahout problem. E non, fason propriyeter Rivière du Rempart, ti pe koze. Wi, propriyeter Rivière du Rempart, me non. Mo ti krwar pena problem ditou. Lari Sandfield, e la mo dimann komiser polis, si pe ekoute, al Lari Sandfield, enn let inn swiv par Padma Uchana, ki sef de fil dan nimero 3. Ena dimoun pe panse pena de kandida, pou ena trwa kandida partou, nou bann sef de fil ki nou pe anonse. Padma. Inn fini dan tou le de ka, inn fer bann reprezantasion neseser ki inn fer. Me la, mo remersie, ou kone, avek rekil, mo remersie sa dimoun propriyeter Rivière du Rempart. Parski ler nou pe fer, nou fer reynion e nou pe gagn dimoun, me selman, dinamik ki donn nou, se bannla ki donn nou dinamik la. Aster la, nou gagn pli boukou dimoun pou donn nou koudme ki avan. Ou konpran? Donk, mo pa kone, e dayer, se pou sa rezon la, si ou get L'Express dimans dernie, le Premie Minis inn bizin raboure so bann dimoun. Li pe donn nou bann kado ki nou pa ti gagne. Ki nou ti pou gagne? Nou al laba, nou partaz trak, nou fer 4 erdtan, 5 erdtan. Nou kone sa, si ou pena enn prezans konstan, prezans konstan lor terin. E nou, nou enn zenn parti. E nou pe, aster nou pe met nou rasinn. Li pran letan pou et anrasine. Li pran letan pou fer ou striktir dan sirkonskripsion. Dan Moris, li tipti, anmemtan li gran. Donk, sa bann dimoun la inn ed nou pou fer sa travay la pli vit ki nou panse. E donk, mo remersie li, mo dir li, pa dir Jugnauth sa kado ki mo'nn donn twa la. Mersi, to'nn vinn laba, to'nn fer seki mo'nn dir twa fer. Donk, me defwa, li kapav vinn violan. Non, li ti kapav vinn, non, ou kone, se sa le problem. Wi. Nou kapav pe riye la, wi, me li vre. Li kapav vinn violan, li kapav fini, ou pa kone kouma li kapav fini. Parski ena enn pake dimoun telefonn mwa. E la pa ti dan enn kanpagn elektoral, non, pa elektoral. Si dan enn kanpagn elektoral, me la kanpagn elektoral pou tre violan, hein. Non, nou espere non. Non, la kanpagn pou tre violan, parski sa nou bizin dir. Parski zordi dan Moris, ena larzan pou fane agogo, e dezieman, pou ena sintetik pou fane agogo. E kan ou ena sintetik ek laviolans pou fane, ou get sa bann kalite krim pe fer lor vie dimoun la, se parski ena, pardon, ena enn dimansion ladrog sintetik for lor la. E nou pa'nn regle problem la. E donk, dan kanpagn elektoral, pou 75 roupi, aster si ou pe donn 5000 roupi enn dimoun, li kapav vini ki mo konn li mem, e li lor sintetik, li vini fasilman, li pran, li avoy ou de kout lam razwar lor figir. E dan sa sirkonskripsion la, ler enn dimoun telefone, de diferan landrwa. Non, mwa, mo bizin ranforsi lasekirite, e kot lapolis pou zwe enn gran rol. Me eski ou kapav fer konfians le komiser de polis zordi? Lapolis, SMF. Lapolis, mwa, mo ti dan nimero 7, dernie fwa mo'nn partisip dan enn kanpagn dan nimero 7, sete pou kanpagn eleksion Jeetah. E ena enn moman done, 2003. 2003, wi. Ena enn moman done, sa loto dan lekel mo ete la, kraze tou. Kraze, ti ena so foto tou dan lagazet, ti ena mwa ek enn lekip kamarad, ti kapav bien blese. Me dimoun ki'nn ede pou ki pa, pena bann latak kont mwa, me malerezman, ben, sertin lagazet inn pran zot kan, zot pa'nn kouver li, se lansien komiser de polis, Servansing. Li ti drwat, li pa'nn swazir kan, li kone ki bannla pe fer. E bannla pe dimann lepouvwar, Jugnauth ti dan pouvwar, Sam Jugnauth pe dimann lor radio, ti pe dimande, "Aret mwa, aret mwa, aret mwa." Seki mo dir zot, mo pe dir ou, mo pe dir zot, setadir lepep, ki bannla sa enn fib, kouma dir, dotokrat, de diktater la, li dan zot. Li pa pou arete la. Anfin, nou espere ki tou pou pas pou le bien. E nou remersie ou, an tou ka, Rama Valayden. Mwa ki remersie zot, mo kontan zot inn vinn kot mwa, e mo swet tou lil Moris, la Repiblik de Moris, enn zwayeuz Pak, e dan lespri di Segner Zezi Kri, nou dimann ki tou dimoun koz pou lape, lape de par lemond, partou dan par lemond. Nou ena karem osi, le Ramadan, mo swet osi ankor dan sa lespri la, lespri di partaz e de solidarite, e solidarite, partaz ki de met mo bann ki konn lislam ki fer, e tou lezot kamarad ki pou an karem dan bann zour ki vini, pa bliye, napa per personn, pena kont pou rann bann imin, ou ena kont pou, si ou enn krwayan, pou rann ou Kreater, e si ou pa enn krwayan, si ou ena enn konsians e ou ena zanfan, ou bizin rann li. Donk, viv la Repiblik de Moris, viv lape, mersi laliberasion, e nou pou kontign lager pou laliberasion total de nou Repiblik. Mersi Rama Valayden, mersi egalman a tou bann internot ek fidel de Libération Maurice. Sete enn antretien ki nou'nn realize avek lansien Attorney General e avoka Rama Valayden. Très bonne soirée à vous tous.